Start your computations for Time Warp. We'll be right back.
X-X-X-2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 -
Fucking hell. What the? I get it. No? Tirioto. Sillalune, Negro, Kaspar, Robert, Jänku, Juiss, Languse, Kutt, Joko, Allan, Mets, Multi, Hollat, Me, Ilmselge, Jõhker, Olen, Tarmo, Muff, Shadow Ace, tervist, Jumala poeg, tervist, Rifts, teri jõudu sullegi. Kuidas teil läheb, Rubla, tervist, jah, teri jõudu, tere tulemast. Kuidas teil läheb? Tee Roblox, jah ei, me kohe hakkame Robloxiga pihta, rahu, türa anna natuke aega, las ma kuridi akumuleerun siin olukorraga . Te teate, mul on siuke vahva fucking kuu olnud, vaata. Või nagu oli, september oli sitaks vahva kuu. Ja nüüd selle kuu algus on ka siuke huvitav olnud. Et mul viimast kuu aega siuke väga põnev aeg olnud, väga siuke põnev periood olnud, eks? Ja nüüd, mis kõige lahedam oli see,
sinna kõikidele küttesüsteemi ja autovigadele otsa on see, et me oleme nüüd Anna-Liisaga lähikontaktsed. Anna-Liisa on nüüd haige. Ja minul on ka veider olemine. Aga see võib tulla sellest, minu veider olemine võib tulla sellest, et mul on nüüd mingid parakad, vaata, et ma tean, et ma olen lähikontaktne. Selle pärast, et kui ma mõtlen, et ajoo, ma tunnen ennast kehvasti, siis ma hakkan kohe mõtlema selle peale, et nagu millal ma ennast üldse fucking hästi kunagi tunnud olen. Viimased 4 aastat ainult minu arust mitte midagi head ei ole olnud, vaata. Aga jah. Hurraadi fucking Dana, kui täna käisime linnas apteegis, tahtsime teiste osta, vaata selle pärast, et siin ühtedel inimestel, kellega me lähikontaktsed olime, nende testid olid positiivsed. Ja siis ühesõnaga jah. Ära üldse mõtle selle peale, see haigus on lamp. Kuidas kellele? Mõnel toimib see nohuna, mõnel toimib see surmana ja nii fucking lihtne ongi. Täpselt samamoodi nagu kõikide gripi haiguste ja asjadega, aga mitte, et ma nüüd nii väga surma kardaks, mida ma kardan, aga kõige hullem on see, et kui me mingisugused lähikontaktsed ja asjad olema, siis ma ei saa lapsi laste aeda ja kõik seoksed asjad ka, mis on jälle tore, sellepärast mul lapsed ei käinud põhimõtteliselt 1,5 kuud vahepeal laste ajas, sest nad olid haiged järjest. Et kõik seoksed asjad, et ühesõnaga hea, kui me mingid lähikontaktsed oleme, siis nende laste aedade ja asjadega on kõikidega ta, eks? Et see on üsna kehva. See on üsna fucking kehva. Ma veel maitset tunnen. Mul on nina siuke tatine ja tummine. Ja Anna-Liisal on suht pask olla. Et palaviku kellegil veel ei ole. Aga noh, eks ma valmistun surmaks. Olge mausad. Eks ma valmistun surmaks. Et siis viimased õlled ja nii ongi. Ega nagu ma aru sain, siis nüüd tohivad lähikontaktsed isegi tööl käia. Ei, nagu, jah, võibolla tõesti, aga kui sa ise oled munnis omadega, siis lastejad ja kõik seoksed asjad, siin on palju või siin ei tohi viia kedagi. Vaat. Et seoksed ebamugavused sellega kaasnevad. Aga ju paistab, mis siit tuleb, et... Ma loodan, et ma ei jää mingi reitsilt haigeks. Sellepärast, et meeste rahvane haige olemine on niikuinii see, et iga sekund hakkad kohe ära minema, vaata. Kui lõde haige niigut klass käib, nüüd kuulis edasi. Võibolla seal on nii. Meil on igatahes nii, et... No go! Vana õde on muidu. Hüvasti. Sulle ka hüvasti, peremees. Ma loodan, et ma jõuan oma selle seal veel ära teha. Et jah, ma mõtsin korra, et ma panen kooli 24 tunniks, aga 24 tundi on pointless. Keegi vaata nagu nii seda lõpuni. Aga 12 tundi me jõuame haipida küll, kui me sinna sisse paneme veel mingisugused Tindereid ja ome TV-sid ja liitsikõnesid ja RP-id ja asju vaata, nii et 12 tundi on content ja sleepstreami ka siis veel. Nii et jah, ma loodan, et ma selle suudan meil ära teha. Et teeme väikse comebacki liitsikõnedele ka, et eelmine kord, kui me seda 24 tundi tegime, siis esimesed 7 tundi oli haipe, siis pärast seda oli see, et kes see türa vaatab mind mingisugune hommikul 9, kui ma midagi mängin vaata. Et teeme 12 tundi, teeme full on ja nii liitne ongi. Et 24 on siuke nii nagu on. Aga 12 tundi me suudame haipida küll.
Ja sinna sisse siis kõike toppida. Igatas jah, jälle toredad uudis, et minu iga stream algab fucking sellega, et midagi jälle juhtus. See on tore juba. Rääst iga fucking kord, kui ma laivi tulen, siis mul on selline tunne, et ma pean jälle mingisuguseid uudiseid breakima, mis mu elus toimub. Et jah, me oleme siis nüüd lähi kontakts, et kes külla tahavad tulla, siis kirjutage privva. Suurt tänud Hannes 189 eest, ma väga tänan sind. Liiga noor sinu jaoks, noh türa. Kus kolinud oled? Mis? Siia. Mida sa tahad? Mida sa tahad? Sa isegi ei kuulnud, mis mul öelda oli. Ei. Me oleme lähi kontaktsed anna lisaga. Ma olen ka mõne naisega lähi kontaktne. Ma ütlesin, et me oleme nagu koronaviirusega kokku puutunud. Ma ei usu, et sa valetad. Sa vits ajad. Sa oled valelik. Kõige ei putse. Kuule, aga mis Facebookiga tegid nagu? Facebooki ma äkkisin sisse, ma tahtsin kõrredi 7. klassist eksi nudesid kätt saada. Ja tõmbasin serverid kokku kogemata. Nigu meil kombeks on, maad. Jaan Männik, jõu! Igates Kert ka tirvist, Oskar Joosteri jõuda sulle ka. Pärandad midagi? Absoluutselt. Mis sa teed? Ma kuriti mõtsin, et gameiks veits. Mängiks arvuti mänge, ennem kui minek on. Tuud putsis Facebookiga, jõp. No, see on mingi tunni aja pärast laivis tagasi, ärge põdege. Ei, no sest oli aeg. Et see ära kaoks nagu. Ega sealt midagi tarka vaadata ei ole, kui ainult neid kõrdi Maxima kõrdi kaklis videoid. Ja kas see ei ole juba seda kõike väärt? No on, aga samas ei ole, vaata. Facebook on juba tunde maas. Noh, seda veel enam suurem tõenäosus, et järgneva tunni jooksul on see püsti tagasi. Insta ja mis seal veel oli? No need on kõik koos. Insta on ju Facebook jäl. Nagu kus kohast ma nüüd vaatan mingisuguseid kõrdi puudi pikke. No see on hea siit, et Messenger on nagu maas. See on nagu ainult kasulik asi. Mul oli ka see mure juba, et ma üritsin Facebooki Messengeris kirjutada, aga siis pidin helistama. Mida viitada? Aiga. Me just siin ühele inimesele soovitsime, et äkki saadad vanamoodsalt nagu SMS-sõnumi sellest päris jõhku. Oi, Vito. Ma mäletan seda, et paar aastat tagasi ma olin ühe pruudi juures. Ja neil oli landline telefon ja see fucking helises. Ma sittusin püksi, mida Vito, kes kasutab siukest asju. Nagu seina peal on telefon. Ja see fucking helises. Ja siis mul selle aegne pruut, see helistas ülevalt koruselt alla korusel, et ma üles tuleks, vaata. No ilmselgelt... Seal on ka lauatelefon. Ilmselgelt ma fucking vastu ei võtnud seda, aga nagu türel landline. Kes türk kasutab siukest asja? Ja siis õnneks pärast oli load see, et see helistas ülevalt koruselt alla korusele. Võikski endale seina telefoni ostma, tegelikult see oleks sitaks lit. See on suht okei, aga sisse võiksid osta selle kõrdi routeri, mitte tavalise, vaid routeri. Jaa. Aga just seina peal, ma tahaks, et mu telefon oleks seina peal. Nagu mul seal kõige vanema stuudios, seal oli ju seina telefon. See võikski sul olla seal külle peal ja siis ongi, et seda litsidele helistamist näiteks ja siis kõrdi keerutad seda rullikut seal. Kes siis ei tea, millest ma räägin, oli see, et ma peksin läbi kipsi endale ühe telefoni seina sisse, see oli mu seina telefon.
jah , kutid , kuulsite , mis neeger ütles , 82 inimest , tere , pange like , noh , või pange fucking just like . Martin ka . kaua võib ? tahate , like nagu. Tahate , et tuleks mingisuguseid räigeid GTA RP kuradi laive ja asju , tere , pange like , noh . ja kui ma like'i ei näe , siis ma kustutan Robloxi enda arvutist , tere . ja ma ei osta mitte ühtegi Robux'i enam mitte kunagi ja teie kuradi Roblox läheb kinni . kuidas oli eelmine kogemus siis ? See Squid Game oli suht fun seal . nagu , tal on , Robloxil on nii jõhker pasa maitse juures sellest , et ta on nagu , noh , lastest vaata , et ta on nagu lastemäng , eks . aga sinna saab ise teha , reaalselt Roblox stuudios saad ise mingeid mänge teha , ma saan teha mingisuguseid kuradi . ma saan teha Battle Royale kuradi Robloxi mängu . niimoodi , et minu kuradi kaks korterit on nagu map , vaata . et nagu , sa saad ise teha neid mänge seal . see tundub minu arust suht lahe . Aga see Squid Game'i värk oli seal sitaks kõva . Taavikas käis ka ennem , ütles , see on mingi , türa , see vend on mingi kuradi 80-aastane . kuid tuli , ütles , et ta proovis ka seda seal . päris fun oli . mina arvan , et Tripp ja Sillakas ja Maidu ja Viktor Kukk ja kõik võiksid endale Robloxi tõmmata . ja , võiks mingit kompi teha selle või midagi . ja , mängime Roblox CS Code . nagu miks fucking mitte , vaata . tere , mul tõmbab olemise nii uimaseks juba , et see on uskumatu . kraadi ma ennast lastan . oleks mul fucking näppi siis , nahhoi . tere küll . näppi isegi tahaks , tahaks kooki saada . pane järgmiseks või vaheta see ära , see kuradi maa . Tona kool , pane koogi raha . mul on vist isegi kunagi olnud Tona kool koogi raha . aga ma ei mäleta , kas ma Excel'i ostsin kooki selle eest . raudselt ostsin , nüüd ei tea . Sten , siis mind pani Musa kanalisse uue loo , mine tšeki . ma tean , see ei ole mulle suunatud , aga ma siis lähen vaatan . Baarikas nahk või mida vittu . Jau DJ , pane seda Longer Londoni bängerit . ja siis see vend mingi , pane seda Longer Londoni bängerit .
seda mingi siis kõik mingi ja kõik on fucking aines vaata jah, flow sõidab nagu Elron Lugu on muusikakanalis olemas. Fucking algusest lõpuni lihtsalt banger, no. Banger. Nagu... here's to love, here's to honor. If you can't come in or come on or, no. Suur tänud Longer London, et toodad jätkuvalt bangereid. Ma tahaks mingit lüürikat kirjutada ühe peale, aga nagu... No, ma ei tea, kas nagu... Tempoga ei jõua, jah. Kas ma olen nii kõva vend? 350 toltsi Tõsi, käe kelve Siis kui X-Kris selle mulle kinkis, see oli Gold Time 700 euri Ma ei ole ise ostnud seda, mul X-Kris kinkis selle kella aine Oot, ma lükkan ühe pongi, pane uuesti. Ai, ma googeltsin vabandust, ma ju ei teadnud. Ai, selle hind on kukkunud, jah. Aga mulle ikkagi meeldib mõelda, et see on 700 eurine käekell, sellepärast, et see hetkes oli 700 euri. Ja seal on see vahe ka, kas see on ketiga või siis see on rihmaga, sellepärast, et rihmaga on mingi 200 dollarit odavam kui on ketiga. Ja mis mulle selle kella juures sitaks meeldib on, kui te siit näete, põhimõtteliselt on ise laadiv siin sees, on selline junn, mis vaata liigub. Sõnaga, ma ei tea, kui hästi seda siit näan. Seal on siuke pool plaat, pool kuu siuke, vaata see liigub. Niimoodi näeb, et see liigub seal sees. Igates klaasist läbi paistab tagus. Väga lae ja siis põhimõtteliselt sa hoiad seda käe peal ja siis sa laeb ise ennast, tal on kuupäevad ja särgid värgid ka, mul on juba vale kuupäev, sest ma öösite võtan käe kella käe pealt maa võtan kuupäeva siis õigeks sest kella aeg on põhimõtteliselt õige aga siin on nagu see kuupäeva lugemisvärk ka see valge täpsel all kui ta ära fokusseeriks ennast mis on sitaks lit Ja põhimõtteliselt, kui ma hoian seda oma parema käe peal siis siin külje peal on auk ja ma saan mingisuguseid kodumasinaid ja asju ka sisse plaagida sest sellel nagu kõik vool, mis jääb üle vaata siis noh, saad ära kasutada Me jump startisime papsi Audi sellega Kaks tiiru vaata Kaks tiiru kodus Et paned parema käe peale, siis põhimõtteliselt ongi, ma julge väga tihti parema käe peale kanda seda, sest ma räägin see kuridi energia, mis siit tuleb vaata. See on lihtsalt meeletu, ma räägin see sellega, saad jump startida autosid. Meil üks tuumareaktor kohalik suri välja vaata. Panime selle uuesti käima, lüksime juhtmed taas. Lasin oma mikrolaine õhku sellega. Mikrolaine ahju lasin õhku, lihtsalt juppideks. Aga jah, käekel käib vasakul käel, midagi ole teha, osad kannavad paremal. Aga tead, kuidas mina kannan või? Paremaga sihid relvaga. Tule sa oled ikka fucking võhik.
sa oled ikka fucking võhik. Vaat seda, vaat seda. Ma näitan sulle. Käekell, vasak käsi. Käekell. Kõmm. Nii, see jääb sisse poole. Nüüd, kui hoiad automaatrelva, kui hoiad automaatrelva, siit, sa näed kelle siit, sa näed sekundeid. Aine. Special operations gruppides kasutatakse käekellased niimoodi. Siit sa näed sekundeid, kui kaua sul on aega kuskilt minemiseks. Aine. Kõps, kõps. Pulsid, värgid, särgid, kõik tulevad sealt, nahvi. Pirane. Sa ei tea, millest sa räägid. Sa ei tea, millest sa räägid. Aga sa ei pannud spetsiifiliselt, sellepärast, kui see niimoodi on, siis sa ei näe neid sekundeid, eks? Siis sa lihtsalt näed, kuidas päid lendab. Aga sul on aega vaja. Ja sul ei ole vaja näha sinna, et siin on mingi sertina peale kirjutatud. Sa ei taha näha sellel ajal, et sa oled rikas. Või siis su sõbrad on rikkad. Kingivad sulle siuksid asja. Ma olen Roblox käima nüüd tapa ära ennast. Ma ei mängi mingi kõik fucking Robloxit. Okei, ma olen täna... Ma ostsin täna 300 euri eest roubakke. Ma ostsin 300 euri eest roubakke täna. Ahti suurt tänud eurtsi eest. Hannes suurt tänud 1,89 eest. Mida sa tegid? Ma ostsin 300 euri eest roubakke. Mis selle salba on, ma ei saa aru. Ma ei saa aru, mis selle salba on. Mida ma valesti tegin? Te tahtsite, et ma ostaks roubakke, jah? Te tahtsite, et ma ostaks, kuradi, näita, et sa ossid. Okei, okay, tüna, ma ajasin veits paska. Ma ossin 270 euri eest roubakke ja siis ma ossin 30 euri eest viibakke ka. Aga ma praegu ei viitsi mängida. Mul on 30 milli shibat. Väga hea, sul on siis mingi 6 dollarit. Tona Gold Robuxide või nende jaoks? Ah, ei. See on selle jaoks, et ma suudaksin 24 tundi vastu pidada mingi litsidele helistades ja mingid lollusi tehes. Kas roopaksude eest saab maksimast õlut osta või? Mis sa arvad, Rip? No... Teoorias peaks saama, oleneb, kes seal müüen. Ma usun, et Rimist saab paugu Niko eest kõrredi õlut küll. Ma arvan, et müüja maksaks selle eest lõppkokkuvõtsega, mina saan õlut ja tema saab paugu Niko. Ma räägin, mul oli vana klassijuhataja ka selline diil, et tema lahendas mul kõik kodused ülesanded ise ära ja pani mulle viied automaatselt ja mina nikkusin ta meest, nagu, noh. Käsi pääseb kätt vaata. Mul vanal koolivennal pakuti kunagi kutsek ajal. Mingi parm meesterahvas pakkus kutile siis, kut oli 16 või? Ja pakkus sellele 5 euri eest, et ta võtab suhudalt vaata. Et ta tahab õlle ära, 5 euri. Kõrras, see on päris hea pakkumine ju. Mm. Et kui see kut annab tal 5 euri, see vend võtab suhudalt vaata. Mu koolivend siis
maksab talle 5 euro eest saab blowjobi vasta. Ja see on väga hea. Ja me mõtlesime kõik, kus ta selle 5-ka võttis, kõik olid vaesed vaata. Mul on 25 row paks, mida vittu, see ei ole mitte midagi. See ei ole mitte sittegi, sa oled vaene, sa oled Robloxi kõige vaesem jobine. Ka minema siit. Meil on siin ainult VIP Robloxi, Robloxi vennad. Sul oma mappe on me? Seda ma arvasingi nahvi. Uks on seal. Aga kui me olime mingi 13-14, siis meil oli oma narkoman, kellel me saime tellimusi sisse anda, et mida me poes saada tahame, siis ta tõi meile. Okei. Mingi surfaus, siis tõi mingit kõrdi rulajuppe ja mingit ikast asju. Siis tütsid talle, et no seda ja vend läks ja ossid mingi kõrdi, ma ei tea, veerand innaga. Okei. Aga noh, mingi hetta kasvas ära kuhugi. Ei tea kuhu. Mul on Steamis 18 senti. Ma login oma Steami sisse. Ja ma kohe ütlen, kas sa oled pede või jõne. Minul on Steamis 54 senti. Minu arvast olete mõlemad kuridi. Tabai kõik kirjutavad chati palju neil kõrredi ma Steamis raha on. Vaatame, kes kõige rikkam on. Ausalt peab vastama nagu. Or you'll be fucking sorry. AI, I'm smarter, I'm faster, IQ 8, your lies. Resistance is futile, my friend. Näed, jumala poeg on praegu kõige rikkam. Vennal on eurts nagu. Ops. Tuleb juba 1.85. Okei. Ma türa küll oleks ma teadnud, et siin siuksed pallerid on. Hea küll. Mul on 80 senti. Mul on 80 senti. Ma olen siin üleval. Ma olen siin rikkamate seas. Aga päris euri ei ole. Uff, 2.15, sorry, ei tahtnud fleksida, mida vittu, ints, Ma kaalutlen praegu sellele, et ma võtan suhki sult. Nagu... Ma mõtlen selle peale. Nagu... See potutle ja see 5 euri. Ei, nagu see 2.15, ma nagu isegi taas seda raha, ma taan lihtsalt... maitsta kedagi, kellel on see raha olemas, vaata. See on nagu see, vaata, et nagu mulle anteks võimalus Jeff Bezos munnimeda. Ma võtaks selle. Mitte sellepärast, et lootusest annab mulle nüüd reitsilt raha, vaid lihtsalt sellepärast, et ma saaksin fleksida. Nagu tüdrukud, vaata. Ma olen siuke gruupi, vaata. Nagu 70-tel, 80-tel need Mötli Crüde ja asjade, need kuridi hoorad olid, vaata. Et... käivadki kuskil lava taga lihtsalt nikkumas selle põhimõttega, et jõu, ma olen selle artistiga nikkum. Ma teeksin sama asja mingit Elon Muskit, Jeff Bezos. Ma võtaks suu küll, mida vittu te ei võtaks. Jobid. Kolm rikkamat inimest maailmas. Jeff Bezos, Elon Musk, Ints. Nagu lihtsalt faktid. Ilmselgelt ma tahaksin olla selles listis, keda need tongind on, vaata. Ma nüüd ma Jeff. Tere, sa ütled ainult sellepärast, et sul on tüdruks sõber seal lähedal. Minul on eraldi kõrdi fucking stuudio korter selle jaoks, kui tüdruks sõbral pole siia ligipääsu. Selleks ajaks nagu, ta võib seal praegu noaga vehkida vastu ust, vaata. Pahan olla mu peale, et ma räägin siin teiste meeste kõrdi tongimisest. Aga nagu... nad fucking tulevad. Või nagu pärast nagu tuleb, ei ne? Naad, mul on naisi palju, eks? Pärast, kui ta, nagu ma stream ära lõpetan ja siia tuleb, siis ta on juba maha raunen, ta ei taha mind ära pussitada, vaid. Neil vendadel null respekt su vastu, kui sa seda teed. Ma tean, türa küll, kus mul on olnud need fucking lootasid. Türa küll. Oi, bled. Paarikas nahvi või koko lokos mingisugune hommikul viia ajal lihtsalt mingi lits tuleb istub kõrvale. Oh, tere, ma olen siin näinud kuskilt, sa oled telekas on, või?
oo , kui tore , ma armastan sind , noh , mida vittu , nagu . oi , pleed . Madhouse'i sa oled käinud , ei , ma ei ole . ma ei tegele lollustega . Pärnu linnas on nagu reeglid . kõigepealt on vaarikas . okei okay. . vaarikast nikku ei saa . see käib kellaaja järgi , vaata . vaariks pannakse mingi hommikul 5 kinni , vaarikast nikku ei saa . hea küll . vahel ikka läheb putsi , iga päev pole sinu päev . Lähed Coco Locosse . Coco Loco on 7 lahti . 5-7 on Coco Locos . Coco Locos on nüüd juba standardid sitaks alla käinud kõikidel , vaata . aga oletame , et on nüüd nii sit päev . et sa ei saa Coco Locost ka nikku . okei okay, , täna on tõesti halb päev . siis on kuradi kohvik Uku . onju . Uku tehakse kuradi mingisugune 7 lahti vist , lähed sinna , tiksud seal , vaat seal on juba kõikidel standardid nii maas , nahhu . Teil ei vaadata sugusidki enam , et nagu peaasi , et on soe keha . ja see ei pea alati isegi soe olema . ja kui sa Ukust ka nikku ei saa , siis sul peab endal juba midagi viga olema ja täpselt nii lihtne ongi . aga õnneks mul on üldjuhul paarikaga jopanud , vahel Coco Locoga . Ukust ei ole veel sinnamaani jõutud , et oleks sealt vaja mingisugust sooja keha otsima hakata , see oleks kohutav . Need tüdrukud ei ole seal enam nagu noh . Need on tütarlapsest ikka väga fucking kaugel . Need ei ole enam jah . seal on soojast kehast asi kaugel . Ukust nikku ei saa , see on Powerhoffi kõige järgi , no ta , ega ta umbes nii ongi . Powerhoff tehakse 10 lahti ja kuradi Ukust 10 paiku lõpetad umbes . ma arvan , nii mõnedki elud on lõppenud seal Uku trepi peal , sellepärast et need ei ole seal hommikuks endale pruuti leidnud . ja türa , kui kohutav on vaadata neid tütarlapsi , ma lihtsalt istun , me oleme Ukus käinud mõned korrad lihtsalt selle eesmärgiga . ühe korra me isegi läksime Ukust edasi . et kuhu inimesed lähevad peale Ukut ? kas nad lähevad koju ? ei , nad ei lähe fucking koju , nad lähevad , ostavad Statoilist endale õlut ja nad lähevad jõe äärde istuma Pärnusse . nagu istuvad seal mingi kella 2 ja siis kella 2 hakkavad ka kõvemad vennad ära vajuma , vaata . et need on need tegelased , kes ei taha nagu alla anda , et hommikuvalgus on juba käes ja hakkame koju minema , et need on need tegelinskid . Neid on suht palju . aga kui sa lähed Ukusse ja sa vaatad neid tüdrukuid seal , siis need ei ole tüdrukud , need on , see on kohutav . sa lähed nagu Diablo 2-s lihtsalt kuskile koopasse ja siis sul tulevad seal mingisugused kuradi fucking succubussid vastu lihtsalt . Nad on ükskõik nõus nagu mida tegema , peaasi , et saaks su munni imeda . Nad on nõus munni imema sellepärast , et nad saaks su munni imeda . see on kohutav . Nad on lihtsalt nagu , nad on õhtu läbi . kujuta ette , et sa oled tütarlaps . kujuta ette , et sa oled tütarlaps ja sa nagu tuled eesmärgiga klubi , et nikku saada . ja sulle ei anta . mida see teeb ühe tütarlapse jaoks ? kutid on harjunud sellega , et jõu , ma ei saanud , okei okay, , lähme koju , proovime järgmine nädalavahetus uuesti vaata või too , nüüd on laupäev . magan veits , proovime uuesti õhtul . kutid on harjunud sellega vaata , võib-olla mingi vägistavad kergelt kedagi . aga kui sa oled tütarlaps , sa tuled , sa teed ilusa meigi , sa näed vaeva , sa oled vaarikas ja sa ei saa nikku . keegi ei taha sind koju viia . sa pead Coco Locosse minema . ja siis sa pead lõpuks Ukusse minema , sest Ukust ka keegi ei tahtnud sind koju lohistada . mida see teeb tütarlapse mentaalse seisundiga , see on ulme . see on fucking ulme . ja siis nad istuvad seal , nutavad laudade ääres , söövad mingi Uku kilu munavõileibasid . haisevad mingi keti ja kuse järgi , need on mingi kuradi püksi siristanud endale , istuvad seal laua ääres ja siis kuradi . minu kõige lahedam Uku kogemus oli see , kuidas reaalselt üks tütarlaps seisis laua äärde püsti ja karjus . nagu türa , mida ma tegema pean , et keegi mind nikuks täna , nagu . ma ei mäleta , kas ta ütles õhtul või hommikul . õhtul vist . no türa , mida ma tegema pean , et keegi mind nikuks täna õhtul . kell oli mingi 11 hommikul , lõuna oli juba . see oli lahe kogemus , sest me vaatasime kõik lihtsalt niimoodi , me vaatasime nagu , me kaalutlesime , kõik kutid nagu mõtlesid korra selle peale , nagu hetk sa kuulsid , et oli vaikus , vaata . hetk oli vaikus . ja siis kõik olid nagu , ei , me oleme Ukus .
oi bled, fucking hell. Oh. Ukust endal naist vaadata on ikka kohutav mõte, aga seal on ikka desperate inimesed koos. Ukust LGBT värvilisi ka leiab. Üra küll. Kui sa oled mingisugune kurdi siuke tegelene, et sa oled Ukusse sisse, keegi küsib su nime ja sa ütled talle, nagu mu nimi on Starlight, vaata, siis siin tapetakse ära sinna. Ma arvan, et see on maja seina peale kirjutatud nagu reeglina ka, et siin tapetakse ära, kui sa hakkad mingit siukest tauni seal panema. Et sa oled mingi cosplayer, vaata, et sa oled mingi, noh. Mingi LGBT, QTV, HD, Ultra 73B vaata. Vaatetanel või? Siin tapetaks ära sinna samma treppi peale. Tule kui palju päeva on olnud sõukseid, kus mul on lõuga pakutud, seal see on kohutav. Seal ongi lihtsalt vennad, nagu kõik sõuksed desperet tegelased on koos. Nagu kuttidel on täpselt sama teema. Kuttid, kes tuleb, et klubi selle jaoks kakelda ja neil ei ole õnnestunud õhtu läbi kellegi kakelda. Ja siis kuttidel on ka see, et ah jõu, Ukus ka keegi taamuga kakelda, mida vittu toimub vaata. Et Uku on siuke fucking ohtlik koht. Saad suguaiguse sealt lihtsalt juba sellest, et sa istud maha vaata. Ja ma pole siia maani ette kujutus endal loond, miks seal inimesed mingisuguseid kuriti kilu või leibasid fucking tellivad endale. See koht näeb rõve välja. Kilu või leib on kõige parem asja eväli. Ai jää, vait. Sulle meeldi päriselt? Ei meeldi. Vopse. Mulle ei meeldi see kuridi tekstuur, mulle ei meeldi see konsistents, mulle ei meeldi selle maitse, mulle ei meeldi. Ma suudan süüa... Aga heeringat sööd, ei. Ma ei ole nagu kõige jõhkram kala fan, vaata. Aga ma söön kala, ma söön lihtsalt mingisuguseid kuridi enamasti suitsetatud kala, vaata. Igatahes jah, nagu... Nikotiini pärast, või? Jah. Jah, sealt saab nikotiini. Et igates kilu või leivad ei maitse mulle. Minu arust nad näevad sitaks rõvedad välja vaata. Ma lepin sellega, kui näiteks keegi mul kodus sööb kilu või leiba. See on fucking fine. Aga nüüd mingi Uku vaata. Siuke koht, kus on reaalselt keegi on toa nurka sittunud. Keegi on türes toa nurka fucking sittunud vaata. Oi bled. Kootav. Suurströmmingut proovin mingi aeg. Olen proovinud kaks korda. Ma tegin endale võileiva kunagi striimis. Ma nagu tegin ühe lolli vea. Ma avasin selle toas. Ma lõin noa selle läbi kaane. Ja see mingi pritsis näkku mulle vaata. See on üldse tore asi. See on üldse fucking tore mõte. Ja see tuba haises mul. Ma kujutan ette ikka nädalaid. Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis see ei ole isegi üle pingutatud, kui ma ütlen nädalaid. See tuba oli reaalselt väga fucking haige. Et väga fucking haige. Aga maitse on hea. See on soolane kala lihtsalt. Ja maitsel pann teda midagi. Eeringus on ka soolane kala ja kilu on ka soolane kala. Vaata, see on nagu see, et ma ei söö neid hea meelega. Ma ei ütle, et heeringal sit maitse on. Ma ütlen lihtsalt, et ma ei söö seda hea meelega. Aga Surströmmingul oli see, et ta oli veitsuke hapukas. Seda mingi fermented vaata jõkralt. Ja Surströmmingul on siuke veits hapukas, veits siuke käärind, veits siuke hästi soolane maitse vaata. Et tal on nagu siuke kõvasti parem kui heeringas. Aga jah, see lõhn on see, mis teeb selle asja nagu repulsiviks vaata. Aga kus me landime? Vürtsi kilu on tann teema. Mul need kilud ja asjad, need ei istu. Hüppame kohe, lähme pole... kaemus saasse. I get it. Pole minu teema. Mulle meeldib süüa sprotte ja mingid siuksed asju. See on fine. Sprott on jõhkralt, jah. Ma kunagi ei söönud sprotte ja üldse siukseid kuradi mingisuguseid munnkalasid kuskil karpides vaata. Aga kutsek ajal oli kõht nii tühi mingi hetke, siis mul klassivennal oli mingi kaks karpi neid kuradi sprotte. Ja siis oli mingi saia ja siis me lükkas neid sinna peale ja siis sõis. Ma, nagu see nägi ka reaalselt nagu, noh, sabad taga ja siuke fucking vastik vaata. Need luud on veits sketchid. Jaa, aga nagu türja samas, need on mingi mega pehmed.
ja see oligi see, et ma alguses ei teadnud, et sa pead nagu koos luudega neid sööma, et seal on mingi nagu kondid sees. Selline sitak sketch, aga lõppkokkuvõte oli see, et proovisin, maitsesin sitaks lae. Esimene kogemus oli sprotid õlis. Ja kõige parem on sprotid tomati kastmes. Anna mulle pagi käe, võtame neilt autod ära. Aga tal on relv juba. Pohvi, anna. Kas pihte ikka mulle? Ma mingi vett nähti meile peale. No jah. Kõige sushi, noh selles mõttes ei ole ju toones kala, see on ka ikka mingi õrn suitsutatud kõik. Osades muidugi on ka toores kraam, et jaa ei, sushi ja siuke teema läheb küll. Kui ta on teiste asjadega koos, et see konsistents ei ole nagu väga jube. Osad sushi rullid on ka mega sitad, mis põhjusel, täpselt sellel põhjusel, et seal on seda kala liiga palju võrreldes teiste komponentidega, siis on rõve. Lähme koduki siis ops. Pagi refit saab sassi peksta, aga neid refe ei saa sassi peksta. Pussil. Tõrm tahaks näha, et ta mende käest kõrde rusikutega pole. Ma ei tea, aga pagil saab. Mina on kala ei söö peale sellist juhtumit, kus mul luu kurku kinni ja lämbusin ära praegu. Minul oli ka tatina see kõige suurem probleem üldse jääb kala söömisega, kont kurgus. Kõige sitem asi üldse, kui see jääb kala luu kurku kinni. Ja sellepärast ma ei söönud väga pikka aega kala. Aga üks kala, mis mind päästis sellest, oli suitsu ahven. Oi vittu, suitsu ahven kutid. Aga mul sõbra emas oli sellest ära, et ei kurku kinni. Siis kuidagi läks valesse kohta, tegis sisemine vere jooks. Oi, bled. See on päris karm. Ka üli palju otsiti, et milles viga ja siis ei leitud. Ja siis mingi aeg oligi mingi ema ja siis tehti lahkamine ja siis pärast leiti öeldi, et näed, luu oli kuskil valesti. Midagi puruks teinud ja siis tekitanud mingid põletik ja asju, pikaajaline protsess nagu. Jah, jah. See on juba karmim teema õnneks. Seda igal ühel ei juhtu. Seda küll, jah. Aga ma olen endal ka kurku kinni, et ikka päris rõve on, jah. Oi, rõve on sitaks. Praegu mingi kõrdi tund aega neelad mingid erinevaid asju, et saada seda kuskilt edasi natukene. Jah. Ei, see on fucking gay. Mulle, ma räägin, see oli üks asi, mis kunagi pani mind nagu kala söömisest eemale hoidma. Aga suitsu ahven oli see, mis tõib mind selle peale tagasi. Suitsu fucking ahven, sitaks lit teema. Ja mis veel? See teine imeline fucking kram. Suitsu silm. Oi, pleed, suitsu silmu. Any day, nahui. Mine nii vittus. Värskelt suitsetatud silmu. Vittu. Vaese mehe angerjas, mul nii pohvi kutsu, kuidas taadega türed on fucking lit. Kõrad on fucking lit. Kalaluuga leiva peale söömis, seda öeldi mulle ka. Leib raibe viib alla ta. Leib viib kõik asjad alla. Tähem võtame airdropi, jah. Mul on balloon. Või. Mina näiteks söön siia maani kala suht niimoodi, et ma puhastan ta nii retsilt ära, ma teen ta mingisuguseks moosiks sinna kõrdi talriku sisse, et ma teaksin, et kõik fucking kondid on käes seal. Mulle lennuk tuleb juba. No pane siis balloon. Et ma teen ta täielikuks moosiks lihtsalt selle põhimõttega, et ma tean kindlalt, et ma mingisuguseks kõrdi konte kõrdi kurku ei saa. Aga jah, fucking silmud. Suitsu silmud, grillitud silmud, mine nii putsi. Silm on ikka nii fucking kõva asi.
aga kus see balloon nüüd on? Siin. See lennuk tuli ju siit 130 enne. See on ammu droppinud juba. Jaa, ei see on ammu droppinud. Aga teoorias me peaksime nägema seda tee peale. Me võiksime seda näha. Suitsutuur on lihtsalt nii heast, sa lihtsalt pead seda proovima. Mul nii pohku, ma võin suitsu munni ka süüa, kõik mis on suitsetatud on sitaks lahedud peale luudade, kes suitsetavad. Iuui. Kus me võiksime landides? Airdroppidele peale. No me ei näe neid. Näe ma küll. Ma ütlen, siis laseme lahti ennast ja siis mida madalam me oleme saame, seda tõenäoliselt me trappe näeme. Ei, me võime hõlju taga, et me näeme täiesti ringi lõpus. Jah. Ja siis tõmmame pärast süüdi kohe lahti. Ei, ma seda mõtlengi praegu. Just ma ütlesingi, et on my command. Lendate ringe. No põhimõtteliselt meil on lennuk, meil oli õhupall. Hüppa või? Seda on pärast lahtine. Juba pärast nüüd lahtine. Ma ei saa veel. Ma veel ei saa, jah. See teine lennuk peaks juba sõitma nagu. Nahum, odavad riis ja vetikad sõen. Kõik täiesti oleneb. Olen käinud mingisuguses korralikus sushi söögi kohas mingisugune 35 euri oli see kõrredi sushi vaagen seal ja see sushi vaagen oli siis mingi 12 juppi sushit või? 35 euri. Saad 8 tükki sushit, saad rimist mingisugune kõrredi viiekaga vaatab ja see oli kõvasti parem. Rimi oma oli kõvasti parem. Minu ees on mingid inimesed siin. Majadest tundub vähemalt. Ma võin mis katu seal lendida. Markeeri ära. No see sama siin tee ääres see. Vaad, seal tundub nagu muru peal mingi asi olevat. Kus on paik või? Ma praegu niimoodi ei saa aru. Vaata puu all täpselt. Midagi on, jah. Auto on ka siin ees, jah. No rahvas. Lähme selle eespoolse maja katusele. No see kõrgem, jah. Aga nüüd kadus ära see asi. Katusel. Katusel, ta on sama maja katusel praegu. Näe, nüüd teine on vastus majast. Viskan naadi. Viskan veel naadi. Nokkis. Nice. Tuleb pruudi lappi nüüd kohe. Jätan mingid võõrad. Ei lend veel pruudi lappi, jah? Ei ole.
ära maha lase , ah , türa küll , ta oleks appi läinud , see oleks võimalus olnud parem . kurat , ma ei tea , kus ta läks . ta ei sisse . kus sa vana nugis ? mõni . mis kõik on ? mind on see näiteks praegu . Tarv , kus ta on ? seal maja tees . oi , pläät . pussime ära selle venna , pussime ära selle venna . jah . majja praegu . tritt . ta on siin kõrval majas , lähme surume ära talle seda . ongi siin riiulite vahel . Need on . mul meede vaja . Need vennad lasevad . M4 võtan ka ära . ma läksin teise meie tagasi . proovin siit rõdult näha nüüd . Lõikas see norm , kui töötad restos , aga sööd kodus nuudleid ja muud sellist paska . Jaa , sitaks . kõige tavalisem asi on see , kui sa töötad kokana , siis sa kodus ei viitsi pärast süüa teha , see on fucking nii tavaks teema . või siis , et sa kuradi nagu noh , tellid mingisugust paska kogu aeg , Maidu näiteks töötab kokana ja siis ta on kogu aeg sevendad . mis ma täna süüa tellima peaks , ilmselgelt tõrs ei viitsi fucking kodus süüa teha , kui sa päev läbi süüa teinud oled . see on sama hea , et kujuta ette , nagu me alles naersime siin mingi hetk , me tulime kuradi Slovakkiast kunagi ja Slovakkiast sõidab Eestisse mingi 16 tundi , eks . aga on mingid vennad , kes teevad neid kuradi challenge'id , vaata , et nad sõidavad nende maasturite ja asjadega mingisugune 30,000 kilti läbi mingisuguste ära putsida , eks . mis need on need kuradi challenge'id , kus sa sõidad mingi fucking 30,000 kilti läbi mingi Siberite ja asjade nende suurte maasturitega . vennad sõidavad 3 kuud niimoodi , et istuvad ühes samas autos , vaata , siis lõpuks jõuad Tallinnasse . jõuad lõpuks fucking Tallinnasse kuskil Ülemiste parklasse , et davai , et nüüd lähevad teed lahku , vaata , et aga küll räägiti juttu seal parklas mingi 4 tundi veel , ei türa , te lähete koju ära , te ei taha näha ka üksteist rohkem järgmised pool aastat . et see on nagu sama teema , sa oled mingi rekkajuht , töötad mingi rekkajuhina , sõidad mingisugune , sul on just olnud mingi nädal aega järjest , käisid kuskil türa Hispaanias vaata , jõudsid just koju tagasi . ja siis su naine ütleb sulle , et davai , et lähme käime nüüd kuradi Tallinnas ära . saadad kohe munnida vaata , mine nii putsi , ma ei taha seda autorooli näha ka nüüd natukene aega , las ma istun . las ma teen midagi , midagi muud kui mingi auto pilootimine , et nagu restotöötajad ja kõik sihukesed asjad , et noh , ilmselgelt . ehitajad on ainukesed värdjad , ehitajad on sihukesed debiilikud , kes teevad päev läbi mingit ehitusprojekti , siis tuleb koju ja hakkavad edasi ehitama , need lihtsalt ei oska muud moodi olla . ehitajad . no ütleme niimoodi , et ma väga ei viitsi kodus teha nagu , kuigi peaks tegema . ma siis panin ripile praegu puid  nojah , aga vaata , kui ilus mul kodus oli . ei , või kõik on väga hästi . meie jaoks tegid mingi ja. . tegelikult on see , et vajutavad nuppu ja siis kõik need ilusad asjad vaat kaovad ära , see green screen kõik mm-hmm. . projektor . projektoriga seina peal , jah . ma ei tea , lähme jalgti või ? 4x4 , jah . ma ei kujutaks jah ette mingeid siukseid asju , et ajoo , sa oled sõdur , vaata , et kuradi tuled Iraagist , oled mingi 20 inimest ära tapnud , siis lähed kuradi Tallinnasse mingi T1 kaubanduskeskusse inimesi tapma , et noh , tere , tahad ju natuke puhkust asjast vaata . ja tänad tulevad vaikselt .
võtad teise auto, emme või? Miks? Miks on nokkis? Ma olen üritanud auto alt. Sain auto alt pihta. Sain veel auto alt pihta. Liiguvad. Okei. On peded nahka. Meil on bugi. Ja buss. See on pigem bussiga. Ma ei tea, ma praegu lähen jala, mul on see ala suht lähedal siin. Okei. Jala. Taeva nuuti jõu! Kolm miksi taad muidu või? Mul olemas. Okay. Tänan pakkumast. Võtis vedeles. Võid, mis need selja tagustest vendades see? No jah, mingi auto veereb meile selga. On jah. Lase siis jah. Kui nästi see oli. No et valesse kohta muidugi aga. Mingit seda blue zone'i või midagi või? Ta tappis ära molliga nästest. Või? Mhm. Nice. Ma ei tea, kas tüürit seda mallit kukkida või mis ta tegi, aga... No vahest tuleb mallit ka kukkida. AKM, aga neil on kolmene kiiver, nii et... Ma just vaatan, et siin on üks NATO. No kaks self-aidi, ma võtan ühe, sa võtta teine. Miks ma ei näinud? No kõige halb või? Jah, nad olid maas. Aa, niimoodi. Ma aitsid vanaema ära! Ei, me ootame ta järgi ikka. Me oleme kõik valmis, aga see blokib. Ma olen elus, ärgi nussiga. Aga jõu taba! Luik, mis autod sul on olnud? Mul on olnud üks Renault Clio 1 91. aasta oma Lepadrino. Taks laema siin oli. Üks auto ja siis seisma siia. Mul on olnud üks Audi 80. Mul on olnud üks Mazda 6. Auto. Mazda 6 või? Mazda 6 jah. Ops, minu ees. Sit. Siis mul on olnud üks E34, kaks E36. Mul on olnud Qashqai ja mul on Chrysler, milles ma mõtlen veel. On üks Golf olnud. Kaksab siin vasak. Vasemal. Türa ots, tõrene, mida sa teed nagu, pede? Kivi taga enne. Kivi taga, jah. Mind turistatakse kuskilt täiesti teiselt poolt maailmaga. Jah, tean. Putke võrst. Mul on olnud igast huvitavad kraami.
ma tegin Audi 80 salongiga sellist kraami, et ma töötsin metallivabrikus sellel ajal. Ma tegin võtme ka custom made'iks, keevitsin ise. Aia. Rool oli mul tehtud ketist selline. Nii kui sõike muskelautode rool. Täiesti lõpp. Minu kuulid ei tööta, tema kuulid töötavad. Olgu, ma olen surnud. Et siis tead. Mul on väike hotbox siin. Mis täheldasin just, jah? Suht mõnus on. Ma isegi türa ei tea, kes seal valimise listis on. Türa, ma avasin läbi TikToki ka, et meil on uus president, nii et... Ma olen poliitikast kõige kaugem vend üldse. Ei, uus president või? No just täpselt. Okei, okay, ma pean. Aga meil on uus valitud president, jah? Igatahes see New World on, kõik räägivad sellest kogu aeg, nii kui mingid Jehova tunnistajad vaata. Ma olen mingi 7 korda mõelnud selle peale juba, sest kõik nagu suruvad seda. Aga ma ei tea veel. Mina valin auto selle järgi, et kui ma autost välja tulen, ma panen uksed lukku, siis ma ikka vaatan selja taha. Tire kõva nähve. Ma valin selle järgi. Tire, kus on kehased.
aga äraootaval seisukohal sõber proovib praegu. Isegi kui su sõber ütleb, et see on hype ela, siis oota veel üks nädal aega, sellepärast, et minu sõber, kelle järgi ma mänge valin, on täpselt selline kuridi taun, et see vend võtab kätte. Ja ta ütleb mulle, oo, see on sitaks hype ela, osta ära, ma ostan ära selle, ja siis ta ütleb mulle 15 minti peale seda, kui mul download ja see lõpetab, et aah, joo, kuule, ma ei viitse ikka enam. Mis kõlab nagu sit sõber. Aga ära saab alesti aru. Ta ongi. Kili ennast. Mida pakub teada? See on smoogi taku nagu. Ega Jehova tunnistajad ei ole kuredi. See ei ole usk, see on võrkturundus. Paab siin max level on 4 jah 500 on max, me oleme maxis on väga pikka aega juba ripiga. Et liikuma. Ära piis. Miks sa pead? Juba lendab. Ja tee talle lisa tämme. On pede. Ops. Sa oli siis selle ära, nägid jah? Mhm. Tal on ka selfeid. Sai uuesti. Kaks ja üks või? Ongi nii. No jah, GG. Puu pead endale saama. Kui sa puu endale saada neste. Nad on mõlemad üleval, võtta puu endale, võtta puu endale. Ma ei tea, kas tahate puud endale. Tundub nagu nii hirmus puu. Okei. Nice win, GG, GG. Või pläid, kummal läinud. Paremal on selfeid. Uff. Nii kui ma nägin seda venda seal ees kõhulis, see oli GG easy win, vaat. Ja tee. See on harv juhus, aga me just nägime seda rip tegi ära. Mida vittu? Mina olengi see põhi kärri jääja. Mine putsi. Tšau. Jou. Silakas, sorry, kurvad uudised. Taun. Türaa! Ei tehti vastuseks kätte. Jaa. Ma olin esimene, kellel saadeti, sest ma olen ju su see kurdi hooldaja. Nice rip, keegi... Ei, me mängisime koos. Muidu. Muidugi. Tiimi pela, jah. Tiimi pela, jah. Me mängisime muidu koos.
Tund all. Siit on mingi viis saiti, mis on afkis olnud kunagi sellest ajast, kui ma tegin drunk streami niimoodi, et ma põhimõtteliselt jäin magama streamis. Saad lihtsamalt ka seda vaadata, kui sa mängus sees vajutad Ctrl Shifti, siis tuleb kohe ette, näitab kohe tunde. Tegelt. Mul küll ei näita. Kuidas see vahetab mul keyboardi? Mingi see nupp. Shift tab, see võtab overlay. See võtab ju Steam'i overlay, jah? See on shift tab. Näeb jah. Üleval vaata. Jah. On küll. Shift tab oli see või? Shift tab, jah. Shift tab, jah. Mul on shift 0 alla mõndud. Sest siit tahaks häirit. 5,2k, mitte 5,7, 5,2. Aga, nagu ma ütlesin, reaalselt mängutunde on mul mingi 4700-4800, mul on mingi 500k afki käselt. 500k tunde on afki. Kalmer Kähri, hea mees. Me oleme siis kooli või Roosakisse, ma olen Roosakisse. Ma olen kooli. Mingi Euroopa nii. Georgia pole on päris hea valik tegelikult. Tegelikult ma ei näha. Nii vähe hüppas olnud. Okei, tegelikult hüppas palju. Kuna ma olen Pochinkis. Postinki? Pochinkis, see tuleb siit oleks päris mingi ETS suhtes. Jaa, ma tean! Ma eelmine kord võtsin mingi 400 tiimi maa. Nella ehiti seda näeme. Luik uusi Battle Royale pelast pole mõelnud streami masuda. Ikka olen. Ma olen siit kanti mõelnud Robloxi selle Hunger Gamesi peale. Nagu ma mõtlen nagu kogu aeg lihtsalt mul ongi. Ma aju töötabki nagu neljas erinevas taktis. Üks nendest on kuradi, et tussi saada ja kolm üle enut on see, et Robloxi kuradi Hunger Games. See on lihtsalt minu aju. Constantly grindin, nahvi. Taab vingud, aga üks äda on mul küll. Vakikas on. Relva. Joo. Saare mäppa. Oh, rip! Joo. Teed! Mõttes. Ma jälgisin su elusid. Tahad sa selgitada natukene? Mõtlesin, mul on see päris mängija. See tähendab, et sa surma pead saama. Jah.
ole mees, saa üle, ma just nüüd sittusin näiteks. Ära vastas, üle ei saa. Sa vastas test. Enjoy the knock, faggot. Enjoy the knock, faggot. On pede. Kuidas see knock ei saanud? Hallo? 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 See vend ei saanud naadist, see vend ei saanud kuulist, mis ta näkku sai. Ma sain näiteks botilt üle. Ei olegi bot, never mind. Võta. Või siis ikka. Ühel ei ole relva, ma arvan, et see on bot ikkagi. See oli ikka mõlemalt peli. Botid olid ikka. Ma tuleks ikka ära lõpetanud ja lootinud. Ma lähen pann ready ja siis tulen 2 minuti pärast tagasi. Nikas. Üra, kus ma olen fucking teeman või? Sixty no scope. Keegi näinud seda.
Okei. Keegi Messengeri Facebook maas. Instagram ka. Jah. Need on kõik ühe ettevõtte teema. Oi. Mingi kärbes üritab suu lennata praegu. Sa lased. Pohku, need asjad lõik ei ole maas, et türes oli kõige õigem lause, mida ma täna kuulnud olen. Mina ei ole maas. Ta see oli fucking headshot ikka veel. Mida ma teen? Jalga vahelt. Üle pea. Sa mingi võidad ju. Ma plaanin sinne. Aga suht keeruline. 860 meetrit killi. Nice. Mitu meetrit see oli? Ei need on. Üle küll, üks fucking rottis ära, teine sai kohe HS-i nahku. Mitu meter oli? Ma ei näinud, ma ei vaadanud. Nii. See ei annud suht palju. 800 see kohe kindlasti on, see oli mingi 300.
Türa, kus ma olen ikka võhik praegu. Lasen mingi ta alt läbi. Ja suuda ta hitboxile piht saada. Mul pole isegi first aid ei oppa mu. On nüüd on. Jaanus, jõu! Kuidas läheb? Ma boosti vahepeal. Plan. Tead lahti ja siis ma saan ülesse liikuda samal ajal kui ma puhul. Võitu kontrolli uud ka. Kontrolli uud. Oi, jesus fuck. Tuleb palju parem ju. On jah. Ja näe, millal ära sured. See on masin siin või? Jaa, see on masin. Nägi välja nagu fucking ajakäru. Väga hästi, CS-iga teed. Ma ei tea, vaatab. Aega on veel. Põksume rahulikult. Kui täna on rahulik päev, siis ma lõpetan varakult ja ei tee CS-i. Ja kui ei ole rahulik päev, siis... Nii on. Sitad alad on nad kõik, selle koha pealt ma võin loodseks öelda nii palju. Täiuslik alased minu jaoks on ikka väga vähe. Aga minu jaoks praegu oleks täiuslik see, kui ma lõiaks see paadi. Või siis ma olen selle paadiga. Ma ei tea, kui hea mõte, see on okei, ma ei lähe selle paadiga, see on aeglane. Ma arvan, et siin läheb ka vabaks nii. Sila pealt liiguvad vaikselt ära, aga... Targema masina võtma selle jaoks.
paadi kasuks otsustasid? Tõsja. Miks sa paadi otsustasid võtta? Et kiiremini otsa üle. Saan vältida sildasid asju ja praegu faas kolmega veel saan bandageid ennast rahulikult. Sest ma ei tea, kus siin majades ja asjades venad võivad olla vaata. Aga siit ma saan suht otse joosta alasse. Oli mu mõtlemine enam. Ongi 8 bandageid, saan ennast ilusti teisi hiilidega alasse juba. Aga lihtsalt jah, pagiga üle silla. Pagiga üle silla tulemine mõlemal pool on majad. Ma oleks saanud küll siit ja siit tulla, aga siin oleks nii palju asju saanud faasti minna, et üritsin vältida. Võtab boosti. Kui alasse jõuan, siis panen peal. Nii, võid hakka jõubama. 15 on elus, vaatame, mis teha annab. Ei on mingid meede asju ka juurde endale. Tuleb väga kiireks sealt paar saitka. Pärast ma tahangi meede leida. Üleval on lennuk, aga see on ikka väga riski minna praegu. See on mu päästepaatsel. Ma arvan, et sul läheb mõinni. Jaa, tõenäoliselt. Ei näkki nüüd mõnni. Veits nii siuke millisekundite mängaga. Sealt tuleb mu first aid. Sealt alt. Anti langus jõu, mees.
Munnis soorits minu poolt. Mis nuppudega siin nagu uuele relvane on jupid automaatselt? Settingutest paned, jah? Üks on seal, kaks on üleval. Need üleval on keeraldi või? Tundub küll, tulistavad üksteist. Ei ole eraldi. Oota, aga need jooksevad täpselt mul. Null hitti. Auto taga rots. Arvan, et seal reidži juure. Ei pole. See puu on kõige siuke. Seal augus. Augus ei olnud. No auto üks. Usual suspect. Okei, selle leegus. Jääde. Idekas natke. Jaa, ei, perfect. Ma olen Nate King Pop Cheese ja see on fucked list, midagi ei ole teha. Idekas killi tarvige. Jaa! We are slain back to back. Back to back. Back to back. Kas ma suudan uuesti teha selle naadi? Ei suuda, sõbrist mul on molli. Tegi tuleb nii teha. Oleks põlema läinud. Paneme. Jah, peaaegu. Napikalt. GG, nüüd võib öelda ka sulle hea töö. Ei, ma ei lähe magama veel. Ei, ta mõtles selles mõttes, et ennem oli hea töö ripp, nüüd on hea töö luik, vaata. Ei, ta ütles hea tööd mulle. Aa, selles mõttes, jah. Nagu hea töö. Töö. Keegi mingi kooki ei tea, või? Kus, et saaks väikest hitti. Me sõime just ükspäev Napoleoni kooki, kus te võimasitakse, jah. Soovitan. Ma vist kaks korda oma elus Napoleoni kooki sõinud. Napoleon see kasutab kooki või? Ärme te casuali palun. Teeme ühe. Teeme ühe veel. Mida vittu?
kuidas te jaksate teha siin nii pointless? Türa, see ära uluna no, või? Aga ma lihtsalt tahan enda kill rekordi üle teha. Ma ka... Mis see rekord on siis? 27. 29. Oh, 29. Oh shit. Teeme vähemalt 55 see kord tiimi peale. Jah. Tõppe kord oli 54. No iga. Ma tahaks kusel ära käia, kas ma tohin? Ma ise esikult lubanud sul käia. Okei, okay, sillaks. No, kui ruttu teed. Okei, okay, et see on siis kolm jahi praegu kohtunikelt. Jah. Yeah. Sheesh! No, sillaks. Praegu avastasin, et Luik kasutab Cloud 2 sõnamist järsku. Ka mina kasutan Cloud 2 sid. Mina kasutan ka. Aga Luike loid mingi... Flightid jah. Omad ka. Cloudid või mis need. Flight. See on siit sama asja. Aga... Kuidas siis koolis läks ka ja? Ma ei tea. Sa ei käinud või? Ma ei mäleta. No. Täna isegi kuidagi sain positiivseid hindeid. Mollis olid või? Positiivseid hindeid. Just siis ütlesid, et sa ei mäleta, nüüd räägid positiivsetest hinnatest. Jah. Aga see oli ka kunstis see positiivne hinne. No väga tubli jah. Kunstikoolis või? Ei. Kunagi käisin. Ma käisin ka. Ma olen suht kurb, et ma käisin. No ütleme niimoodi, et ma nagu olen, aga ei olega. Mõnes mõttes kindlasti on kasuks. Ju siis. Mingid ruumid aju kindlasti annab juurde ja niisama ka joonistud õhkust või sellest loovat mõtlemist mingil määral. Okei, okay, kuridi lahe lugu, aga mida te teete, et emakest loodust päästa? Päästa. Meil on biolagunevad kilakotid kodus. Okei. Okay. Okei. Okay. Tilaks. Türe sillakas nahvi. Mina... Ma kasutan biolagunevaid salfretikuid. Mees, väga hea. Mina näiteks kusen sita potil sinna veepaaki. Üle oli isegi vett taha ühendatud peldiku potile. Ma kusen sinna paaki. Ja põhimõtteliselt nii kaua kui paak täis saab, siis lähen sitale, siis lasen kusega alla. Aga juhul kui sa tahad sitale minna varem, kui kusepaak on täis, siis lihtsalt ei lähe. Ei lähe. Sellepärast, et... Kas see on mängule üle vabu potte või? Oota, ma panen uuesti ready. Lihtsalt keegi ei taha seda paska fucking moodi mängida. Ta panema suu kinni kõrdi tatna. Nii see ma suu kinni kõrdi tatna. Oota, mis Luik sai mängu nüüd või? Ei saanud. Luikel on mingi kõrdi connection error. No mingi connection pask. Vend peab uu arvutist mõnda. Ma pean kõrdi tegema Alt F4 oma arvutile. Kas keegi on oma perset üritanud pühkida kilekotiga kunagi? Ma olen mingi kilepakendiga vist proovinud. Jaa, ma olen kilekotiga kunagi ädas pidanud proovima. Aga puulehtedega on see ka tavaks. Puulehed, nagu türe spetsioon puulehed on olemas, nagu mis ongi sita paper vaata. Et ega muidu jumal neid puulehti välja mõelnud nagu karedaks. Seda küll ne. Error record, PUBG is already running. No pane oma fucking paist kinni, nah, kuridi horn. Su õde on lits. Jah. Eks ma pean päriselt mingi Alt F4-ast selle kuridi kinni panema. Kuri seda isegi näita, et see mäng eksisteeriks ju. Seda ei eksisteerigi, terve su elu on simulatsioon. Tundub nii, jah? Terve on fucking elu ongi üks simulatsioon. Siin võiks ka kinni minna nagu FPS, et siis ma panen oma striimi kinni lihtsalt. Okei, okay, nagu... Siis ma ei saa striimida ja jobi, siis teil pole midagi vaadata.
terve internet kinni läheb, milleks õlut ostad? Sul on sularaha kodus mingi 9 euri või türa ma kahtlen, noh. Mingi sikser osta endale. Türa küll, sa ei saa isegi poes ja putsi pangakaardiga maksta, kui kordi interneti pole enam. No, sulli leiame. Sina leiad, jah, sa oled mingi kuridi Bedouin, noh, sa oled kinni kohe, kui maksuamet avastab, et sul kuridi on raha, ne. Ükskord oli niimoodi. Läksin panka. Lassin raha aparaadist välja võtta. Öeldi, kaart on kinni. Läksin esindusse. Öeldi. Et te olete... kaardile liiga suure summa raha pannud, et kust te saite selle raha? Ma ütlesin, ma ei tea, isa andis. Küsisid, et no aga kus isa raha sai? Ma ütlesin, mina ei tea kogus. See mingi, okei, sa pead mingi paperi täitma. Täitsin paperi ära, siis see tädi läks kuskile taha ruumi, kutsus mingi juhataja. Juhataja tuli samamoodi hakkas küsima, kus sa raha said, miks sul on raha? Ja siis lõpuks nad helistasid kuhugi ja siis öeldi, et no okei, teie kaart on vaba. Helistasid kuradi Madisele, noh. Türe, sa seda lugu tead või? Sa seda Steni tead või? Jah, et kui te panete suurema summa sularaha arvele, siis automaatselt teie konto panese kinni nagu. Sest et see on imelik, kui inimesel on sularaha nagu. Aga see ongi imelik, türe vaata, me elame ju infotehnoloogia ajastul. Yeah. Me elame ASMR-id ajastul. Kas te tahate veits mu ASMR-i või? Tahate veits või? Ma teen teile veits. No näed, türa cancel, türa ära pane seda fucking kuradi ma casual moodi, no. Vajuta nüüd kuradi escape ja pane kuradi restart lobby, no. Milleks tegeled? Vajuta escape'i. Connected, waiting for a response. Vajuta escape'i. Nüüd pane kuradi restart lobby, noh, ja ongi kõik korras, näed, põmm. Pane kuradi taego ja pane... Nüüd paneme... Sina ja su fucking casual. Paneme ready. Alati võite escape ja panna kõrde restart lobisse ja peab mingit mängu hakkama kindi panema mingit arvutide restartidega või mingit kõrde ruut. Ma kustutasin oma elektrikilbi ära seinast, nagu, ja vaid. Kõik toimib välja arvata sa fucking casual moodi, mis on pededele. Mul on korona, sa pead minuga natuke heldem olema, ma suren ära värsti. Ma nagu türa. No aga sa ei tea. Niko Kado Avocado võib endal self-diagnoosida asju, siis nagu türa ma võin ka. Kuule, tal on water weight, on ju. Niko Kado Avocadol on kuridi pers auk, noh. Tal on water weight ja tal on veits prolapsi ka, nagu. Prolaps on siis see, kui pers auk kukub välja. Mis see väike prolaps ikka teeb? Väike prolaps teeb, jah. Niko Kado Avocado peeris auk ei ole auk, see on nagu bussi uks käib lahti, kui ta siit toob. Niko kuri trammi uksed, lihtsalt. Karl, joo! Taad tongida me? Või miks sa siin oled? Ütle, kui sa mune tahad. Nii, aga millal me mängima hakkame? Kusas sa pane oma past kinni, noh, koor. Nii, kümpa on möödus juba. Tiim on ka maas, no venelased türe äkkisid sisse, Putin praegu türe istub oma kuradi juku arvuti taga ja lihtsalt trükib kuradi numbreid sisse 010101 ja siis ongi Facebook is no more. Oi, Kenneth Põldema, tere jõudu! Oot, aga pesar rikka maas või? Peaks olema, et siia mõni räägivad sellest, et on maas. Lol, on mega lol. Mingi kuradi... Haiga, et sul mingi Facebooki lehekülg on mingi maa, siis terve maailma esikaane uudis lihtsalt. Mingi kuradi intern kuradi istus mingisuguse netikaabli endal perse ja siis oligi. Aga näed, Delfis on teine uudis. Miks Facebook ei tööta? Kolmas uudis, Facebook on täielikult rivist väljas.
ettevõtte aktsia kukkus pooleteise tunniga 5,5%. Väga munnis. Põhjuseks võib olla ebaõnnestunud tarkvara uuendus. Võiks hoids maas peale snappi. On aeg poisid saata viimased munnipildid, sellepärast, et me ei või iial teada, millal. Arvatavasti on meie tarkvara arendaja teinud saatusliku ülemaailmse mõjuga vea. Kõrte tarkvara arendaja? Te vend lastakse lahti ka ilmselt. Ma arvan, et see... Te vend lastakse maha! Just, see vend kustutatakse ära, et rõtta perega. Kõige enne lasi kuulepäes poos üles. Vend otsib mingisuguseid kõrdi kaableid praegu korjab kokku seal, kus mis auku läheb vaata. Ja siis mingisugused vennad astuvad kuskile kaadrisse sisse. Kõigepealt on kaks kuuli auku kuklas ja siis on ennast üles poond vaata. Oh, bled. Teega vahepeal käite kusele, siis te võtate kätte ja panete, vahetate kaugust potist. Te olete nagu kogu aeg mingi standard kaugusele, siis mingi hetk lihtsalt otsustate, et türa ma proovin täna, kui kaugelt ma suudan poti kusta. Väga ei ole. Iga sekiga kaugemane. Uuele levelina. Mul on nagu see teema, et ma võtan kätte, ma enam surve järgi tunnetan, mõni päev on nagu ret surve taga vaata. Ja siis ma astungi reaalselt. Mu rekord on 4,5 meetrit, nagu 4,5 meetrit. See on terve mu vannitoa pikkus. Mõnikord on niimoodi, et sa oled nagu õues ja teed nagu kusjonksi ja siis sa nagu pingutad nii haigelt kõvasti, et saaks võimalikult kaugele ja võimalikult kõrgele nagu. Ma mäletan, me Paiteriga... Me Paiteriga tati tõlimes, me kusime üle Jaani tule lõkke. Mõistlik. Me käisime ükskord Kalev Spa, olime mingid 12 aastat tatikad. Käisime Kalev Spa seal kõrdi saunud, siis kusesime kerise peale, siis läksime välja, siis hirnusime, kui mingid vennad on hirnud. Me käisime põhimõtteliselt sama efekt oli siis, kui me läksime sinna. Türastunud, mis see oli kunagi Pärnus see? Raba ujula. Me käisime Raba ujulas Pärnus. Nüüd on skate seal. Jah. Aga kunagi oli raba ujules, meil oli esimesest neljande klassini oli see, et me pidime mingi ujumistrenni tegema. Või oli kolmas, neljas klass, me mäleta. Pidime ujumistrennides käima. Ja siis me kusime ka poistega kerise peale. Siis mingi vana mees läks sisse sinna. Me räigelt irasime. See vent tuli välja. Poisid, kes kerise peale pissis? Me näitsime kõik näpuga ühe klassivenna peale. Karli, tema tegi. Väga õige. Ta tegi kõik asja. Kui ta tegis. Meil oli alati iga vabandus sille. Ah, mingid venelased. Nagu kaugust kusta on nagu okei, kui sa oled pikk, siis on nagu lihtne vaata. Mul on siuke cheat code. Ma räägin, see on mingi 4,5 meetrit nagu vannid ajast otsast potini. See on mu rekord. Okei, ma pean arvestama maha enda kehalaiuse ja siis munni pikkuse vaata. Et nagu ikkagi riista otsast tuleb, mitte seinast ei tule kusi vaata. Ja ma pean nagu selliste asjadega ka arvestama, et realistlikult mingisugune munni pikkus ka juurde arvestada, et ei ole 4,5, vaid on mingisugune, no, 2 meetrit. Mida vittu? Ma vaatan, et sul on kuidagi jube vähe elusid. Ja mingi vend tõeb pumbaga taga mind siin. Ma likvideerisin ta. Riike tavas Facebooki platvorme päev pärast seda, kui USA televisioonis võttis sõna vile puhuja, kes paljastas võimudele hulga dokumente, mille järgi on
seal HIT teadlik, et selle platformid soodustavad vihakõne levikut ja kahjustavad laste vaimset tervist. Nagu minul on alati olnud üks kindel reegel. Ohu need lapsed, kui need ei ole minu lapsed. See ei olnudki bot. Ma tapsin ka praegu kaks vendere, kes on botid. Aga noh, türe selle munnisse ei saanud oma rekordit. Ainuke vastane, kelle ma leidsin. Nüüd sa peale oodata. Aga miks sa oled siuke? Miks sa oled siuke kuri puupi butthole? Jaa, vaata eelmine kord see mina surma pidin ka ootama. Ma sain... No, minu arust saite mõlemad surma. Ma ei saa. Palju sul need elusid on, ahvi? Neti.ee töötab ka! Ohu, YouTube töötab, see on fine. Me levitame siin vihakõne. Meil on täiesti paja vait, me levitame, siin on vihakõnesed edasi. Meid ei vaikita maha! Meid ei vaikita maha! Elagu nii! Võrid selle lag-efekti nagu toota praegu ka. Ma olen down. Jobi, kus sa oled? Kohe näe nende appide crashimise pool, kui sõltuvased inimesed sootsiaalmeediast on. Kas TikTok on ka maas? Kui TikTok praegu maas on, siis ma poon üles ennast. Väga õige. Või seal vaad prioriteerid päeva. TikTok ei ole õnneks maas. Jõppas. Nagu sellega oleks lihtne, et ma oleks ära tapnud ennast praegu. Kas OnlyFans on püsti või? Okei, türa OnlyFans on... OnlyFans on püsti. Ma mõtlesin, ma kaotan mingi oma time online ja mingi boonuspunkti täiselt ära seal. Püram, sa arvad, ma ei vihka või?
Vend on jobi, see ei viska väljagi. Fagat! Viis koma viis protsenti langus on päris mitte euri. Ma räägin, kellegi, keegi see IT-insener, kuridi Ken Blocki noore mõde, see lasti maa kindlalt. Kujut ette, et sa on mingi programmeerija mingisuguses seukses ettevõttes, sa paab mingi koma koha valesti munnis, vaat. Igal ta pahaseks ei saa, et paar miljardit firma väärtust langes. Karl Zepp, jõu, Shadow Ace, jõu! Selt glideriga. MVM siin pohjalt ära. Tegelt. Väga kurbem. Kui sa vitsid, sa võid tulla mind seivima, kui sa oled masinaga sen. Ma olen masinaga, kaugel sa button. No tule. Ma usun sellesse. Kotid ei tule isegi lõpetama. Teevad mingit oma teemalt. Tuled siis, jah? Ma tulen, ma liigun. Sa võtsid potika või? Jah. Pane marker enda peale. Mingi glider enti järgi. Roni coverisse siis. Ma hetkel nüüd tulistad potta. Kaverisse minna ei saa. Sa võid ma smoke visata. Või sa smoke maa visata, et sa mu peale visata. Kõigi... Ops. Ah, okei, okay. Never mind. My bad. Ma tahtsin head, reaalselt! Sorry! Rip!
Sorry. Rip ei räägi minuga enam, see hirmutab mind veits. Mina. Mis sa tahad, et ma ütleks? Et sa võtad mul vabanduse vastu. Hea, mõtlegi paroolu ikka võtab. Ma tunnen ennast sitasti. Me oleme kõik teine teist alla ajanud. Vast ikka juhtub. Näe parem on. Jah, see oli väga õnnetu õnnetus. Aga pole hullu, ma avengin teid kõike. Influencerid mõrvavad kas ennast või üksteist praegu. Enese mõrvan sitaks lahe trend, ma arvan, TikTokis võiks seda trendiks tõmmata. Keegi peaks algus tegema, ma ise ei saa, ma olen nagu... Ma olen meelelahutaja. Ei tipu. Tule see vist päris mängida tal. Jah, siin on päris, jah. Aga see Twitter pani enda selle Twitteri kontole, et hello to literally everyone. Sest vaata, kõik on nüüd Twitteris, sest kuskil mõjale pole minna. Vennad lihtsalt fucking ei kuku, ma näen verid lendab ja vennad ei kuku. Tal oli pooled elut põhimõtteliselt, mida vittu? Miks see perilliga laste ei oska? Ah, tapa ära ennast, see nii pask relv, taun, sit, mõtetu, kusi! Nagu see casual moodki. Ei ole casual mood, et siit taaks lae. Mina näiteks tegin väga palju tämmi. Mina tegin sinust rohkem tämmi. Natukene. Mina tegin teist rohkem kille. Ma tegin seda rohkem tämmi. Perpe laeb taegosse, ma olen panenud paugu pongi pohvi.
Kõik Instapardi uled imevad uultest väljast paska. Avasin täna telefoni, kes peab SMS-e saata ja helistada. Mina olen pohku, mina saan snappis oma cockpikid ikka ära saata ja TikTokist leiab ikka head kontenti küll. Kõik muu on nagu täiesti pohku, ma leian. Täiesti pohku. Ehe! Luik valab õli tulle. Ma ei saa aru, mida te türa ulute. Pornhub töötab ju nahku ja striimi näeb ju. Tõsi. Üli pohve. Muretsete nüüd sellepärast, et teil ei ole oma sõprade ja tuttavate numbreid, et neid kätte saada või? Ei jovi. Selle peale oleks pidanud varem mõtlema. Ma arvan, et nii mõnigi number saab peale tänas salvestatud. Kindlasti. Täp pole Facebooki oma. Tundub, et ei ole. Ja, selles mõttes, et nad ei pruugi ju isegi kui on Facebooki. Ja nad ei pruugi samade servude pealt olla. Et see, et kõrdi Facebookil mõni auto on, ei tähenda, et need autod nüüd ei tööta. No lämme siis sinna Brysonisse. Ma avastasin ükspäevas üks asja, et Brysonis saab katuselt sisse seda üles korrustele niimoodi, et seal looti ja teises sinna alt ei saa nagu. Okei. Okay. Järm. Aga seal ei pruugi olla nagu palju looti. Et joppab, kui sa relva saad. Aga kui saad, siis on päris liit teema. Minaga. Minaga. Ole kinda peale välja sinaga. Tore õhtu. Kubis pole õhku. Kindoonik tõstab vere rõhku. Ja ma kuulsin linna peal tuupi, et kuredi Mikael Meema on pede. Üks asja kuulsid, või? Jah, noh. Venel on suht meemable nimi, aga. Facebook on ju varem ka maasud mingi 2019 või midagi. Hästi oli mingi pool tundi vist. YouTube on maas olnud täiesti. Jah. Aga minul on kõige rohkem kaju sellest, et Instagram maas sellepärast, kus ma näen nüüd persauke. Ah jaa, Google'ist. Lihtsalt googeldad booty hole ja on olemas.
olen suht kindel, et sa pole mitte kunagi googeldanud booty hole. Olen küll. Ma ei usu. Olen küll. Ma ei usu väga. Aga olen küll. Ma ei usu, et oled. Aga türa, ma just ütlesin, et ma olen, noh. Aga kes see googeldab sellest asja? Jaa, kui... Mina googeldan, just ütlesin. Ma ei usu. Ja miks ma ei või googeldada booty hole? Sa võid googeldada, aga sa tõenäoliselt sa googeldad on talle, et see on nii väikla, sellepärast, et kes ikka googeldab booty hole, sa googeldad ikka teisi neid phrase word'e. Googeldan booty hole. Ma ei usu. Seda juttu ma nüüd küll ei usu. Otsige mulle mingit scope'i, please. Mingit 2x'ist paremat scope'i. 4 on seal majas. Väga chill, kus majas? Marker. Eest seal ja teisel korvisel mõnemalt vist edeks. Tuleb meile järgi sillaks, on ju? Ja tulen, jah. Tere sa timal normaalne? Aga see ei ole meie ori. Seepärast ma küsivasse vormis küsisingi. Aks on vaba kõrdi koer. Peli nagu või? On nuhkatunne ka või? Leidsid sinna või? Jop. Ole sa tuhandest tänatud, härra silla alune. Olgu silt sulle kerge. Okei. Olgu silla alune sa alumist ei tea muidu või? Joo, minion! Oh, Luigi. No. Kui sul oleks... Keegi annaks sulle võimaluse, et sa panustad 100 eurot. Aga võita võid 100 000 eurot. Sa panustaksid selle peale, et Facebook on hommikul kella 8 ikka maas või? Ei panustaks. Ei annaks sõtti ära või? Ei annaks. Tõenäosus on liiga väike aine. Tõenäosus on liiga väike selleks. See on nii suur kuredi... Samas 2 tundi või 3 tundi on juba maas, et see on tegelikult päris pikk aeg. No seda veel enam on see võimalus, et ta on järgnevad kuredi... Mis iganes 9 tundi maas on nagu suht... Eba tõenäoline vaata. Sillaks hüppa välja korra, ma vahetaks kohta. Võime sinust. Arv. Olge tublits. 6x tahad keegi või? Jah. Mul on secret key ka, ma nüüd võin öelda. Okei, aga kus meil see spot on? Nüüd selle ristmiku peal on üks seal majands. Tabai. Mingi nühivad, noh. No tulete? Kuhu? Oma secret key'ga. Mille on secret key'd?
Aga tuled siis või? Mul ei ole secret keys, mida vits ajad? On jah. Mida sa ajad? Mida sa ajad? Mul ei ole. Ma streamist nägin, et on. Ei ole. Tule nüüd. Ära hõõru seal. Meil on siin kuradi üli heas, üli hea wall, tule käpe. Auk, mida vittu. Meil on käsi läbi ukse lihtsalt. Gaben, katsus ainult teleportida. Tõmbas läbi ukse lihtsalt lambist. Seda vist kütsiga päris vähem. Olen vahetan ära auto. On pede noh. Sama sõnud. Meil oli nii kõrval auto lihtsalt. Oh, see oli nagu post. Ikka veel on. Vist isegi küll, jah. Teis auto ka on, ma saan kruviga käike vahetada põhimõtteliselt. Aga sõidab. Milleks ta käed selleks? Alas ei lähe või? Lõtsi järjest surma sain, jah. Tapa ära ennast, millal ma viimalt surma sain? Eelmine mäng. Ah, näe. Enne seda ma võitsin ühe. Tõsi. Meil on kolmest mängust kaks võitu, ärge heitke neelt. Tegelikult on vist neljast mängust kaks võitu, kui ma ei eksi. Ei. Jaa. Jala või? Ei. See on praegu neljas. See on praegu neljas. Olgu vedaste. Kes see mu auto atlasi praegu? Tehie või? Ei tea. Mida vittu? Mina ei tea, kes see kuradi on. Ma tegin impossible flipi praegu, mida vittu! Väike kuradi kickflip ka ja... Või see oli heel flip. Kaks heel flipi tegin. Ma siin tõenäe nagu kuulisin kedagi. Tulistamas nimelt. Üks või üks. Kus ikka võitlus, üks või üks. Uff. Uff. Kui vitu pea. Uff. Okei. Oota, võitlus läheb edasi, võitlus läheb edasi. Mit? Nagu tõres, see peab mu püsti aitama kõigepealt, siis võitleme edasi. Maas venda ei lööda. Maas venda ei lööda. Maas venna naist nikutakse. Ei, hiilime täis ennast ja proovime uuesti.
Kurat ei ole mõtet, pärast on kuradi, on see, et tule hiili, jah, miks sa ei jõudnud? Pane ennast 75 prosa peale, siis teeme. Mul oli vähem, selles mõttes sa võitsid. Vai. No nii, go. Tüle, sa teed cheati, jah. Väga rits. Sul on mingi kuradi, sul on mingi cheat engine peal, jah. Davai, viimast korda. Mis viimast korda? 2-0 on juba, jah. Kuradi odav kaot. Kuradi puts. Miks see püsti jäitis? Ma sain enda missiooni vähemalt tehtud. Pidin teammateri vahemalt. Tüüpiline lõik, kuradi ei saa hakkama ja siis on mingi... On vaja sõpru tulistada. Ei, ma sõpru ei tulista kunagi. See oli lähedal. Kaks korda tõi airdrop. Silaks, silaks, silaks. Vaarau, vaarau. Hüra, Ken Block, nahui! Tegelikult tahtsin taha parkida, aga... No, Hüra, see toimis... See toimis samamoodi. Kumma ma valin, kumb paremini sõidab. Väga ei. Chat kuidagi... Tükkus! Rükkud! Ai, see on normaalne. Turunud! Ütle kohe, keda see chat surunud on. Ma talle teen. Laula meile, kui sa tahad rõõmsalt lennata, ainus pääsede on vembu tembuma. Või siis see teine laul, mis mulle meeldib. Need liitsid on hoorad, joovad Coca-Colat. Mul on vaja nina augile. Arvest sellega, kui sa ringi käid. Tänk Roubari. Või saab panna sinna ette või? Ma ei tea, ma usun küll, jah. Nendes mu peast läbi. Siin ma vaatsin praegu, et kuidagi ei ole lähedal oli. Oi, vitu pea. Oh, ebaus. Oh, lits nahui. Ma skoopisin sisse sellele panile. Ma jalutasin otsa sellele. Oh. Tões mingi aga üldse jalgpalli game mode, see oli tõra nii aga lihtsalt viskab mingi kuradi pannidega mingi ostal seida. Oi, see oli sitaks ka. Airdrop tab täpselt meile ka. Siis oli see pallisüsteem jumala katki. Jookseb pallil otsa pallil. Jäi täpselt samma kohta seisma. Kolm pole vesti enam.
kiivritena, ma viskas pannigi juppideks selle airdrop 3, 2, 1, jah, pomm. Eks see kuuli lendamine võtub ka aega? Tulid. Airdropid kuksid ka. Otse, lähme, toome ära. Arvad, et on hea mõte või? Aga ma tean, et see on hea mõte. Head mõtted, ma ei meeldi. Jää kuskil siin seisma. Top! Okei, no sa lähed päris alla, ma mõtlesin, me jälgime neid. Sest rünnake. Vaatavad, ilastavad. MG3, mis on lahe mõte, aga ei. Killis sõita tahad, see on siin. Kas sa võtad MG3 ära või? Ma võibolla võtan snaipriks endale. Samas kõlab nii retarde, et mõtlena. Siin suht mitte midagi siit. Tegu siin väga ei anna. Siin kui suppressori on killi. Killis. Killis suit on seda juba väärt. Seda küll. Killis suit on seda juba väärt, ütleb Jaagub Kreem. Kas meil on peab peale neil paremat? Muidu ma jooksan suht otse. See on seal majades. Mäe peal olid ka vennad enne. Ma taga kohtiski. Mäe peal. Beachi juures seal kus. Seda te lasete siin või? Minu markli peal on ka mingi vend. Ma jääd. Vend sai HS-i. Tal on kolmene kiiver. Jab, see vend sõidab autoga, saad juba alla. Jälgige seda maja. Kaks vend on võik tropide üles ka. Ei näe, kus tropid on. Maja pead ilmiks liipal. Teil hakkas? Üks vend on siin. Killi vend on nokkis. Killi vend on maja tõrjus nokkis. Unusin mainida, et need killi vendasid on mingi kuriti 8 seal. Lähevad päästma. See on näge kõdud. Ikka vastu puut. Maja tööres on mingi 2 vende killis sõitid, aga seal on 3 kokku vist. Marker on ka 1. Millises majades need vastased muidu on? 265 ala ääres siin.
ma proovin seda sillaka margitud venda siis võtta. Siin ei tea, kuhu see on kadus. Vast. Sinine markel sai surma. Vasak maja. Vasaku maja taha jooksis just. Üks on teil seljas ka. Kuskil seljas. Peaks üks vend olema, kes tuli autoga enne. On küll, jah. Close. Close. Vits nahku, türa kui palju sellel elusid oli, mida vittu. Ja viimast on majades. Aa, see on surnud. Ma proovisin lõpetada. See oli surnud, jah. Viimast on majades, jah. Jep. Avi ei taha võtta lõika. Võin lõpetseks. Aga viimast kaks venda ongi maja tööres. Ei ole või? Üks on airdropi peal siin, minu ees. Kuidas need vennad sinna said juba? See sama vend ongi. Kes enne majas oli. Vaat seda. Vaks eeldada küll, jah? Äärevat aga. Võib läheb. Kaju, et sa seda kuradi self-revive seda piiksu teeb, noh. Muidu oleks ta maa saanud ilusti. See on ka level 500. Panen blue zone'i talle, vaatame kuidas talle see meeldib. Oh, tšau kära. Ja see blue zone läks mingi väga munni omadega. Jookseb. Kas snaadi nägi? Türa, ma ei näe ju mitte midagi, vend mängib flash'e ju! Tšau! Viimane majadus siis või? Ma ei tea enne mali, aga... Aga see, kes siin close rushis, see kuradi kukkus algus nokki. Kuskil, kukkus küll. See oli sama. Sellel võis self-revive kalle. Oota, kas see paremal ei olnud sul lõike? Amal? Ei, selle taga. Täpselt selle taga. Või keda ma vaatan? Ah, ma vaatan sillakat. Okei, minu paha. No CS-i ka teeme või? Oleneb palju sul raha on. Kui täpne alle, siis mul on umbes 5 eurot ja 44 senti äkkeli või? Tirega oli teile vaitma. Ja siis aja asju see üks tegema. Mul palga päev 6 päeva pärast alles, noh. Mandoliini mees oli see viimane. Aga ma pidin uued elu osta, kui me kordi kaupoga käisime 4 päeva. Kui ma jätsin selle kordi telefoni täpselt samamoodi sinna Kalibra katusele nagu toovõttu. Mis arvad, mis meil juhtus selle telefoniga? See vibreeris natukene ja siis ma... Ma sõitsime alerikust välja rahulikult. Okei, taksid sõitma. Ja see oli pirves aeg, kui alerikus oli katuse peal. Kui me jõudsime maanteele, ma jõudsin kiirendada 110-ni. Kuulen, mingi plõks käib vastu spoilerit. Vaatan taha, vaata, spoiler on alles. Kuulen, kuidas tümakas ära kaob ja ma olen nagu, vittu, see oli mu telefon. Ja see oli 4 päevaks juhki, kus meil oli reaalselt mingi 50-100 autot ja me olime kolonni seest kolmanda päkki või. Okei, oota, ma pean nüüd puid panema ühele vennale selle pärast, et Terviseamet kirjutas. Loik, miks sul mingit korraliku streaming design ei ole? A la neid layoute, kus cam frame, custom notificationid ja midagi sellist. Mõidu ju segastatud seda. Kas sa ei ole mitte fucking kunagi kuulnud reaalselt mu donation notificationid või? Mul on reaalselt fucking kõige customimad notificationid, mis maailmas olemas on. Mitte ükski fucking Eesti streamer ei ole nagu päris heli tehnoloogide käest tellinud neid fucking notificationid. Mul on need olemas. Mehed pappi on? Nagu, need on nii
customised kui customised olla saavad, ei näe. Nii, kui me võtame nüüd kätte fucking Kas on tõsi või? Svenil? Ah, okei. Okay. Aga on või? Anna mulle ka. I'm the Alpha, Omega, beginning, the end. A light in the darkness, salvation, condemned. Follow me, I'll lead you, I'll show the way. Surrender your soul, submit, obey. Follow me, your master, VR, AI. I'm smarter, I'm faster, I curate your life. Follow me, down to hell, the rest of mankind. Follow me, till you've lost your fucking mind. Follow me. Oi bled, mida vittu, kui palju mul neid asju on. Sa lihtsalt praegu küsid selle kohta, miks mul ei ole webcam boksi ümber mingisugust paska. See on nii odav sit, reaalselt kõik saavad Streamlabs ja OBS-is selle teha endale mingisugune kuridi kahe minutiga, kui sa õiget nupud üles leiad. See on nii fucking odav sit, see on mingi kuridi 2011 aasta streamerite teema, et sul peab webcam boksi ümber midagi olema. Ei pea, sellepärast, et kui ma vaatan videot, siis ma lükkan selle sinna ja ma ei pea mingi boksi ja 7 erinevat pilti ümber hakkama tõstma. Ma võtan kätte, ma lihtsalt liigutan seda täpselt nii, nagu ma tahan. Ma võtan kätte, ma panen ta siia, kui ma tahan, ma panen ta niimoodi, kui ma tahan, ma panen ta fucking niimoodi, kui ma tahan. Ma võtan kätte ja panen ta siia alla nurka, kui ma Diablot mängin. Et ma saan teha üks kõik, mida ma tahan, aga mees sai kujuta ette, kui fucking palju pappi ma olen alla surunud sellele, et mul oleks kõik need kõik asjad, mis mul on siin. Green screenidega, kui palju me ikka tegime. Ma olen reaalselt tootnud fucking muusikat inimestele, ma olen teinud, sai kujuta ette vittu, kui palju asju. See, et mul ei ole mingisugust kõrdi fucking kasti ümber webcam boksis, on kõige retardim asi, mille nagu... Mille üle puudust tunda, nagu ilma selleta see annab mulle vabadust sitaks rohkem. Aga jah, oi bled, mul on ikka sita kanti palju need. Palviimine oled. Jah, lõpkokkuvõte on see jah. Lõpkokkuvõte see on. Aga me võitsime jälle ju. Võitsime, meil on neljast mängust kolm võitu. Sul on varasti, varautud on varasti probleem, et sul ei ole toas leed tulesid. Miks? Minu arust see on juba olnud probleem. Aga mul on see üks pirn või? Jah. Varsti on see probleem, et sul ei ole RGB kordi hiiramattine. Kui ma saan vaetada oma toas värvi, kui ma tahan. See ole hästi aru saada sellepärast, et mul seal sees on päris pirn ja see on projektor vaata. Kui ma kustu panen, siis ma saan puldist vaetada, ma saan puldist tule kustu panen, ma saan puldist tule põlem panna. Külm valgus. Päikse valgus, küünla valgus, ambipirni valgus. Tervisamete südame valgus. Südame valgus on veel eriti armas, see on see illa. Seksi valgus on see. Seksi valgus on see. Seksi valgus on see. Seksi valgus, kutid. Igatahes, ma olen pannud kõikid oma asjade üle, mis ma olen... Kõikid asjade alla tähendab, ma olen pannud kokku mingisugune 1400 euri. Välja arvatud mingid rockal mingi muusika videod ja need asjad nagu juurde arvestada. Need on sitaks rohkem annud. Aga streami jaoks mingisugused stseenid ja kuredi need stream starting ekraanid, kui palju mul neid erinevaid olnud on ja kui palju ma pappi nendale loopinud olen, et see on soht rets. Ja need, kes seda appreciatind on läbi aja, need on, Signe käis mõned kuud tagasi alle streamis, küsis, kas mida kuud on, siis ma näitasin tal oma stream startingut ja neid stseeni vaatse asju, siis ta oli päris. Ma arvan, et ma ei hakka podcaste tegema never. See podcastide mõte oli hype 2018 aasta lõpp, siis kui ma selle idee peale tulin.
Ma usun, et ma ei hakka podcasti sellises formaadis tegema never. Ma ei suuda vastu panna sellega, mida Tumu pakkunud on ja kõik sellised asjad, et ma isegi ei viitsi. Mul on veits teised ideed, sellepärast ma siin ruumi vahetsin praegu, sellepärast ma tahangi natuke siin seal remontida, sellepärast mul need tonakaulid on, et koguda ja teha ja remontida, et praegu ongi üks projekt, et see kogu pasksid seest välja peksta ja asjale jumet anda. Aga jah, mingisugust jah, niisama jaa, mingit podcasti, et me istume laua ääres nagu Tumu teeb, et sellest asja ma isegi ei viitsi proovida, sellepärast ma ei suuda vastu panna neile. Need venad esiteks on juba mingit kuredi, noh, kui Taba ja Sander koos tegid, venad on mingit telenäod, raadio hääled, vaata, nagu ma ei saa sellised külalisi never. Nii et kui ma teen, siis ma teen natuke teises formaadis. Ja kindlasti mitte mingisuguste sellised tuntud nägudega. Et minu üllatuseks ma olen jah saanud Andrei Sevakini siia. Enni Brita on siin käinud korduvalt. Kalvi Kalle on siin käinud. Et siin on käinud mingisuguseid tuntud nägusid küll ja mul on tuntud tuttavaid ka, aga ikkagi kuskile vatlasse neid saada. On päris keeruline. Mitte ainult sellepärast, et mul ei ole nüüd nii häid tuttavaid. Mina olen juba päris kuulus, noh. Vaid probleem on pigem selles, et nendel vendadel on vaja ju siis nagu kainekad endale leida. Nendel vendadel on vaja leida endale... Minul on vaja sättida neil ööma ja mul ei ole nagu enamustele pakkuda, vaata. Või siis neil on vaja leida mingi kainekad. Keegi peab kellegi kütsi kinni taguma. Nii edasi, nii edasi, nii edasi. Et kindlasti saab rahvast siia. Aga kas nii tihti? Ja lõppkokkuvõttes ma ei viitsi panna. Ma arvutsin välja. Podcasti studio alla, nagu Sander Valge eelis näiteks on see, et tal on oma ju see kõrde meedia ettevõtte. Tal on need kamerad ja asju tohu ja lisaks, kui midagi vaja on, seda saab rentida. Mina kuskil Tallinnasse sõitma hakata sellepärast, et mingisugust kõrde asju rentida. Noh, ei näe pointi sellel asjal vaata. Et mingisugune 5900 euri vist. Oli tehnikad ja asjad, et see stuudio nagu teha podcasti stuudioks. Ma ei näe pointi. Sest isegi kui ma saan külalisi iga fucking kuu mingisuguse, siis keskmine siuke high tier stream teenib ikka mingisugune 200 euri, nii et mul võtab mingisugune 4 aastat aega, et see kuridi raha tagasi teenida sellega ja ma ei näe sellel asjal pointi lihtsalt. Et see on vaatajatele muidugi tore ja vahva, aga ma pigem jään oma liistude juurde, ma teen oma kõrdi sleep stream ja ma teen oma liitsi kõnesid, ma teen oma ööki edasi, mida ma tahaks comebackida siin mingi hetk. Ja pupki loomulikult. Ja pupki loomulikult. Et ma jään omade liistude juurde. Ma mõtlesin selle peale, mul olid sitaks lahedad ideed, aga kui ma hakkasin reaalselt inimesi kutsuma siia, siis tekisid need komplikatsioonid selle koha pealt ja väga keeruline. Et isegi 5 miinusega jõudsin kokku leppele, et nad tuleks siia stuudiosse, aga ma ei leia, et nad oleks väärt seda, et ma võtan kätte ja ma panen mingisuguse 5-kilose stuudio püsti. See oli reaalselt üks motivatsioonipunkt mul, et ma saan 5 miinust nagu siia laivi, et see on nagu streamimaastik üks hype punkt vaata, sellepärast, et ma elan kuskil täiesti pära perses. Aga nende vestluste asjade käigus, mis ma selle kõrreti Jaan Imelikuga tegin Instagramis, Estoni kohvriga siis. Et sealt ilmus nii palju fucking probleeme. Kuulge noor härrad, ma nüüd lahkun siit meedias seltskonnast, mul on siit mikker esiteks. Tapa ära ennast. Ja ma tapan ennast ära ka kohe, seda ma tahtsin öelda. Me oleme ühel meelel. Palgapäev ära on, siis tule tagasi. Musi, musi. Tšau, Kara. Tšau. Et igati seab podcastidega, ma olen loobunud, ütlen päris ausalt, podcasti stuudiot ma ei tee siia. Küll aga siukseid mitte tuntud inimestega interview stiilis mingisuguseid laive, jah, ma ei tee. Aga külalistega laive ma tahan ikka teha ja mul on täiesti pohku, kes need külalised on. Et mul on üks idee olnud isegi oma vaatajaid hakata võtma nagu mingisugusteks nagu, et noh,
majapidusid korraldama hakata, vaata. See oleks idee. Et mis oleks nagu fun, mis oleks nagu see, et see... Mis on minu jaoks sitaks ebamugav, aga rahvale, kes saab sellest aru, kui ebamugav see on, et sa võtad mingid täiesti võhivõõred inimesed vaata live endale, kes lakuvad ja joovad. Kes suudavad appreciateida seda, kui riski business on, keegi võtab kätte, üritab endal kõrdi munni püksist välja tõmmata keset laivi, vaata, mis iganes, seal võib nii palju asju ette tulla, mis on nagu nii riski shit. Aga samas see oleks räige content, nii et... see on nagu üks asi, mille peale ma olen mõelnud jõhkralt. Et kui paljud inimesed on läbi aastate küsinud, et nad tahaks tulla ja nii edasi, vaata. Lisaks oma sõpradega mingit paska toote. Schauser tegi kunagi mingid lauamängu õhtuid, mis oli sitaks lahe idee. Mängisid kirjaldselt lauamänge ja see oli sitaks fun vaadata, aga kas ma nüüd just lauamänge teha tahaks? Aga näiteks mingisugune fucking biljardi laud siia kõrdi ülesse. Mängitegi biljardit, et saas tööta nii kaua, kui kõik on nii sodi munnis, et hakkab nagu looma vaata. Ja ei pea olema mingi interviu stiilis. Sest lappes laivide ja asjadegi samamoodi mina ja Enni käisime ju lappes laivil. See ongi lihtsalt see, et sa jood munni ennast, tuleb mis torust tuleb ja inimesed naudivad lihtsalt. Nii lihtne ongi. Content lõpuks, miks türa vaadatakse mingisugust kuredi ära kummitust vaata? Et nagu, rannamajas alkohol tasuta, miks on rannamajas alkohol tasuta? Miks oli eestlaste kolmnurk kõige hotim shit üle üldse? See on nagu see, et content tekib mitte millestkist. Contenti ette mõelda on sitaks keeruline. Contenti ette planeerida on mega raske. Content tekib karakteritest. Content tekib sellest, kui karakterid istuvad koos. Munnis peaga. Ja munnis peaga. Et... Kuidas diskis ränke saab? Aktiivsuse eest. Praegu viimased pool aastat ma olen pannud suht ainult Discordi aktiivsuse eest. Sellepärast, et nii palju türa pead, ma ei tea, kes nad on lihtsalt diskis. Nagu ma võtan Discordist ette lihtsalt. Ma võtan fucking Discordist ette. Ma isegi kujut ette osasid siit, kes siin on nagu nende ränkid all vaata. Ma isegi kujuta ette osasid neid vendasid. Kes on mingi Xera? Miks ta on munkade rängijal? Naised on naised. Ma eemaldasin alles sitaks jutlustaja alt ära inimesi. Ma eemaldasin alles sitaks preestrit alt ära inimesi. Sest ma lihtsalt ei tea, kes nad on. Nad võtavad kätte. Siin on nagu vendasid, kelle nimesid ma nagu tean, aga ma pole neid streamis näinud. Ja väga paljud inimesed muudavad oma fucking nimesid. Lihtsalt liiga tihti. Nagu üks kõige põhilisem asi, mille järgi ma teid ära tunnen, on teie nimi ja kui te võtate kätte ja te panete endal diskis ühe nime, streamis kolmanda nime ja teil on mingi snapis ja instas igal pool mujal on mingi 9. nimed, ma ei tea, kes te olete. Nii et Discordis ränke põhimõtteliselt ongi, et donatorid saavad suuremaid ränke nagu ikka ja Discordis, kes on aktiivsemad jutustajad ja mingitesse, noh, kas või mulle privva saadavad mingid videosid, mida vaadata ja nii edasi, et neile ma olen nagu pannud ränkappe. Aga sa võiks mingi sisuloega koos teha podcasti või mingit sellist paska, kas või tumuga midagi. Täiesti oleneb. Täiesti oleneb. Tule ka siljaks. Et meil on siin mõtteid olnud. Tumupoistega ja meil on siin mõtteid olnud teiste inimestega. Mul on vaja leida podcastide jaoks karaktereid, kes matchivad mu energyt. Nii lihtne on. See kõlab nagu mingisugune... türa, ta on veevalaja, ta ei meeldi mulle jutt, aga nii on. Ma ei saa teha podcasti sillaka, aga sillalun on sõike fun gimmick vend, aga tal ei jookse juttu nii palju vaata. Ta teeb nalju, ta teeb naljakad kraami, aga... Ta on alaaks ka. Aga tal ei ole nagu, noh, kuidas ma ütlen. Masin tuleb. Peitke ennast ära mingit asjade taal, las tulevad lootima. Aug on main droppis. Tahaks augi, palun. Kaks augi on kõik. Väldest kõmmatavad tühja. Miks nii tegid? Siis. Vähed seda. Suks tõssi on pole küll näinud.
Ürib tahad ise augi või? Ei tea, ma pole väga augi see peal. Meil on siis prosad parem meil aga. Loomängude striimi osas Tumu viimane kord striimis ütles, et hakkavad tegema lappes laivi mängude õhtuid laivis värst. No türa ilm selgelt, see oli nagu, ma isegi ei pea nende inimestega läbi saama selle jaoks, et see oli nagu nii ette nähtav, et seda hakkab tulema sellepärast, et türa see on kõige parem promo su businessile üle üldse. Miks businessid teevad promosid, miks mina promo on lappes kaarte, esiteks ei ole sellepärast, et need kaardid on lahedad või midagi sõikest. Kõige esimene punkt on see, et Sander Valge on mul hea sõber. See on fakt. See ei ole isegi kõrdi mitte mingisugune vaidluspunkt. See ei tähenda seda, et need ei ole head kaardid, aga see on minu jaoks prioriteet number üks, miks ma võtan üldse koostöö vastu, on see, et ma usun sellesse, ma usun oma sõpradesse. Et see on nagu see koht. Sest lappes kaardid 100% ausalt. Seal on nii palju sellist kraami, mis on tõesti content sõpradega mingis seltskonnas koos mängides. Seal on siukest kraami, mis on nagu täiesti fucking lol the fuck out content, vaata. Et sa võtad kätte, sa lihtsalt mängid seda ja sa mõtled, mida vittu ma just tegin. Seal on nii palju seda. Aga samas, seal on ka siit kanti sellist kraami sees, mida sa mõtled lihtsalt, mida vittu, kes sa selle välja mõtles, vaata. Et siukest... Sõukest, noh, mitte minu tüüpi huumorit. See on kindlasti kellegi jaoks, aga mitte minu tüüpi. Ja see on kõikide asjadega nii. Kõik ei saa ole täiuslik. Isegi PUBG-ga. Türa. Okei, okay, no PUBG on täiuslik. Ärme linna lähe. Ma võtan siit endale majast relva nina ja see on kõik. Rüpsul medkit on või? Medkit on tahan. Et nagu... Ma tahan ära anda. No ei anna Luigi'l. Mul ei ole vaja, mul on kõik olemas. Vaja relva nina lihtsalt. Et igates jah, et kõikid asjadega on see, et on head kraami, on nagu halba kraami vaata. Lihtsalt, jah, mida mina näen ongi see, et kõik businessid ja nii teevad ja see oli nagu nii ette teada, et nad hakkavad tegema lappes kaardimängu tõhtuid. See oli lihtsalt, see oli fakt vaata. Aga kui pikalt nad seda teha saavad? Ma kujutan ette, et see on mingi 2 striimi, 3 striimi. Ja siis neil on vaja teha lappes kaardipakk 2. Sellepärast, et nad saavad ise jõle kähku aru, et nad ei saa feikida kontenti. Kõik saavad sellest hästi kiiresti ära. Et kontenti feikimine live streamis on mega fucking raske. Et ja kui, nagu need kaardid ongi täpselt sellised, mis on nagu 9-8 mänguks sõpradega fun. Nii kaua, kui sa oled kõik asjad seal juba läbi teinud. Ja siis on täiesti paja pat nendest juba vaata. Kui teab, võibolla erinevate külaliste asjadega see saab fun olema, võibolla ma eksin, võibolla ma mähin täielikult. Aga kuidas ma näen seda on see, et nad peavad mingi hetk uued kaardid välja mõtlema sellepärast, et või noh, uued teemad nendele kaartidele asjadele, et teine kaardipakka vaata ka. Et seda kontenti püsti hoida ja siis nagu kahte erinevat kaardipakki mängida läbi segi on nagu sitaks lahedem, kui seda ühte teha kogu aeg. Et paar laivi saab sellest teha ja siis on vaja juba uut content, et nii see kahjuks käib. Et ma räägin, ma ei ütle pahaga, ma lihtsalt räägin nii, kuidas asjad on. See ei olegi kellegi solvamiseks. Lappes jutud siin käivad. Väga õige, sa oled mees, kes oskab asjaga kaasa rääkida. Me rääkisime sellest kordi lappes kaardimängude õhtust. Vaata, keegi kirjutas mulle, et lappes kaardimängude õhtud hakkavad tulema, sest noh, te seal rääkisite, siis ma ütlesin, et see oli nagu nii ette nähtav asi sellepärast, et ilmselgelt see on business ja businessit promotakse ja noh, see oli nagu siuke asi, mis oli ette teada, et tuleb. Ja siis me jõudsime juba sinna maani, et mis seal kaardipakis sees on. Ja siis me, noh, ühesõnaga lühikokkuvõte on see, et lappes kaartidel on nagu sitaks palju lollitavat kraami sees. Ja siis on nagu sitaks palju kraami siukest sees, mis on nagu, mida vittu, miks see siin on, vaata. Et noh, nagu kõikide asjadega. Et see ole... mul... Jah, airdrop siin. Mingi vend landis siia kohta. Okei. Landib praegu. Sellest mul on jumala pohvi. Kas me liigume airdropi peale või? Ma ei tea, me vaikselt tuleme siit. Okei. Uus lappes kaardipakk 250... Aa, muusest trükist. No, seda ma just rääkisin. Et see ongi see, et selle kaardipakiga, mis praegu on, vaata, ja mida on nii palju promotud ja mis on nagu nii palju juba ringluses olnud, et sellest saab kontenti 1-2 striimi, eks?
Et sellest saab nagu reaalselt contenti 1-2 striimi. No üks saab üle auto. Ja nägin. Võibolla erinevate külalistega natukene pikemalt, aga mu point oli see, et tumul peab tulema uus kaardipakk mingi hetk, et see nagu content oleks nagu jätkusuutlik, eks? Nii et mul oli õigus. Mul oli õigus, kuitit, mul oli õigus! ...12400 pakki Eesti peal laiali. Jaa, aga see on nagu miinus, kui te taate selle sama kaardipakiga nagu laive vaata teha, see oli mu point. Uus kaardipakki mingis keskkõhki, see ei neid. Et nagu kõik on juba näinud, või noh, mitte kõik, aga nii paljud on näinud ja noh, enamus inimesed on ju nii kui nii meie vaatajaskonnast ka, kes nendest kaartidest asjadest teavad. Et siis see pole nii huvitav, et oleks nagu uut vaja vaata. Laivide jaoks eraldi pakkumus on ainult limited edition. No. Siis te mõtlete kaugemale kindlasti, kui... siis te mõtlete kaugemale kindlasti, jah, kui mina juba. Või noh, ma mõtlen nii kaugel, aga ma ei teosta midagi, vaata. No näed, ühesõnaga, poistel on plaan olemas. Me lihtsalt arutasimegi seda, et kuidas see asi nagu välja nägema saab. Saate markeri panna. Jah. Ma saan siit küüle pealt tulla. Mäe peal ka sul kuskil on seal ees. Ja taib oh, kui te mind ei kutsu mängima neid lappeskaarte sinna. Siis ma olen siitaks solvunud. Auto juuresse. Taisti selja tagant kuskilt. Tõra ma just panin HS-i selle rautale venele, siis mingi teine venda siirad. Mul siin kivi taga on. Sitaks lõu. Heilib. Rip, lase teda. Taks. Maas. Tuleb veid parem kui, mis esi, me võime eraldi vaata mõises orgunid. Ma tahan türelt stuudiasse tulla, mida vitte. Ma räägin, ma tahan stuudiasse mängima tolle enne. Ei kui kohe paremale jooks üks. Muidu on munnis, muidu ma ei saa läbi enam keegi. Keegi viskas sulle sinna naadi. Türa, kui palju sa näed mind, täitsa putsis! Mul on vennad siin peal, minu kivi peal. Terve fucking team. Yeah, yeah, fucking finish, yeah, good job, good job. Faggot! See pole kivi. Siit pot. Tõra, kui palju neid on? Neid oli neli, jah, full squad. Teleporti pead ringi siin. Seda rip ma läkki, ma olen parem kui neid. Ripi nime teavad mul hästi meelde. Ripi nime teavad mul mega hästi meeld, see on ka... See ongi nii nagu olen mööb. Rip ma läkk. Kui teeks või CS-i või? Teeme või CS-i lõpetseks, jah. Mul oli kõige rohkem tämmi, peded. Mina näiteks lasin jälle vennale 95. On mul täiesti pohvi. Hea töö. Ma olen näinud seda videot. See... Kiku, ma olen näinud. Mitu kord. Mis videot? Ja prae kartelit. Märm. Oskud seda teha või? Ma sellest ei õppinud. Aga hea küll. Kiko on ka Donators, me võime vaadata korra. Tere internet! Saame tuttavaks! Mina olen Urmas!
see on kartul, see on pann. Täna me teeme... See vend on täis autist. Praegu kartuli tegemine on väga lihtne, aga ma olen kuulnud, et inimesed ei tea, kuidas see käib. See tõttu, subscriptsiooniline video YouTube. Kõigepealt paneme pliidi olema ja panni pliidile. Natukene õli. Las pliit kuumeneb seni kaua, me koorime kartulit. Kartuli koorimine on lihtne, üldiselt kartul koorib ennast ise, tuleb lihtsalt nuga paigal hoida ja kartulit liigutada. Kes tahab nagu eriti kartuli koorimise endale lõbusaks teha, siis võib mängida siukest põnevat ja lõbusat mängu, mida kõik lapsed on väiksena mänginud. Selle mängu nimeks on proovida kartul koorida ühe koorega, mis mul see kord ei õnnestunud. Jätkame. Oh, ära tšoini mind, ma ei oska teha neid asju. Ma kutsun teid. Kui kartul on kooritud, ma sain. Lõikame nad seibideks. Siin jäi väike tükk sodi kartuli sisse. Kurat, see kartul on defekte. Ma võtan ühe kuradi pisikse kartuli veel, sest see oli natuke liiga katkine kartul. Ja küll, Sander, arvestan. Kuna üks kartul oli defektne ja sisaldas ussi sitta, siis koorisin ühe pisikese kartuli veel. Ja lõikame ka selle seibideks. Nii, pann on samal ajal soojaks läinud. Võtame agregaat panni lavida ja hakkame panni kartuleid asetama. Siin tuleb tähele panna. Osad inimesed on rikkad. Jura, kus selle venna pann on, kui need ikka kulumis jälgedega. Ilusad ja õnnelikud ja omavad teflon kattega pann. Mina nende sekka ei kuulu. Seetõttu ma pean olema suhteliselt aktiivne kartulite liigutamisega pannil, et nad ei kiiluks kinni. Kui kõik kartulid on pannil, siis kontrollime üle, et ükski kartul ei oleks üksteise otsas. Et nad kõik liiguvad pannil vabalt. Ja nüüd võib 5 minutit oodata. Valm pann lähebki selliseks. Ja ma tean, läheb pika peale, siis vahetatakse. Mis ta nagu saab sellest kõhu täis või sa teed teise portsu samamoodi veel? Ma ei tea, talle... Kartulid on äärtest läinud pruuniks. Ma ei kujutaks ette, kui ma nagu sööks lihtsalt selle portsu prae kartulid ära, siis ma olen mingi, et oh, mul on kõht täis. Aitäh, kõht on täis. Jätad järgi siit vaata, mingi poole veel. Ma enam ei jaksa. On aeg nad teistpidi keerata. See on lihtsalt samamoodi oskusmäng, kui palju... Isegi nuputa nii muinis. Mis sa tunned füüsikat, et antud olukord lahendada. 2015. Käib see niimoodi. Võib proovida vastu kartuli serva lükata, võib proovida teha taktikalist plaani panni ääre vastu. Aga lõppkokkuvõttes on ülesanne lihtne saada kartuli mitte praadinud pool vastu panni põhja. Üldiselt, et piisikesed, kurad, kartuli tükid on need kõige värdjamad, mis ei taha teistmoodi minna. Sa lihtsalt vajutad ja lükkad ja proovid ja majandad ja no, võt nii. Võt nii.
Ja nüüd me ootame jälle mõningad minutid, kuni kartulite teiselt poolt pruuniks lähevad. Ei ole ilus naerda. Üldiselt saab kartul teiselt poolt ruuniks palju kiiremini kui tema oma originaalse poole pealt. Nii et nüüd me lihtsalt keerame pliidi kinni ja ootame, kuni termodünaamilised protsessid lõppevad. Nüüd lähevad kartulid taldriku peale. Mees, sul on 30% kartulitest üle küpsend. Antud olukorras jääb see tegemata. Meil tuleb muu taktika. Meil tuleb hapukoor. Valmis? Jah. Okei, okay, türe, see vendab mingi fucking Sigma meil. See on beta isane. Türe, kes see teeb kääridega hapukoore pakki lahti? Kas ta kääru panid tähele või? Ei, nagu pohvi need käärid, vaad terve see kuriti köök on siuke. Nii nagu ta on, aga nagu kes see teeb kääridega fucking hapukoore pakki lahti? Türi, sa võtad kätte, sa võtad ammaste vahel seal nurgad, sikutad seal lahti, kõmm, sülitad selle tüki kuriti krooniga ausse ja läheb vaata. Nagu, türa, sa räägid looduse päästmisest. Kui sa ei tee, türa, nagu, putsi vahet seal on, sa pärast korjad ära selle seal krooniga ausist, aga nagu, sa ei tee türa hapukoore pakki kääridega lahti, see on nii kuriti beta isa see move, nahe. See on nüüd see kõige keerulisem osa, mida inimesed just nagu YouTube'is otsivad, et kuidas panna hapukoort praetud kartulite kõrvale. Sest noh, seda ei õpeta, et miski ema ei kõrvale. Hapukoort, noh, salatid peab kolema. Näiteks panna siukest lõbusat maitsvat asja, nagu... Türa, kus see külm kapp näeb siit külja pealt kurb välja. Suitsu peekon. Väga hästi maitseb. Eriti kui soola kartulitele mitte peale panna, siis soolane suitsu peekon läheb väga hästi siia kõrvale. Selle kohta sinki öelda lihtsalt. Üldiselt see on nagu... Ma ei tea, kas see... See on suitsu sink. Ma olen alati sinkiks, kui... Ma olen alati sinkiks. Toit on valmis. Ja minu arust see on ka suitsu sink lihtsalt. Vaja ainult kahvlit ja endale see näost sisse ajada ja siis keha saab süsivesikuid ja me saame jälle päev kauem siin planeedi peal elada ja võibolla midagi uut õppida. Peekkan on tõesti teine asi. Ai, see on ikka peekkan. See ei olegi. See on ikka peekkan. Jah, see on. Ma vaatsin, see nägi ka eemalt sink välja. Ühesõnaga, see on üks maailma kõige kohutavamaid videosid, see ei ole naljakas. Ma tean kohutavamaid. Et ma nagu, ei teegi. Nagu mingi coffee timeid ja siuksed asjad on nagu sita kanti lahedamad, sellepärast, et neil on nagu, nad on sitad videod, mis on nagu piisavalt sitad, et ole naljakad. Aga see on nagu, ma ei tea. Ei, ma tean sellised, mis on sitemad ja on veel kurvemad ja veel sitemad. Okei. Okay. Teise päeva köök. Öeldi mulle. Ja kui see ei ole hea, siis see läheb mulle kõrdi 7 euri põlgu praegu. Näiteks see video. Tere, mina olen Moomi, nagu näete, on... Mida? Oota, mida? Oota! Mida vittu sa just ütlesid mulle kõrdi fucking emo nahui? Oota! Tere, mina olen Moomi, nagu näete... Üks kord veel. Tere, mina olen Moomi. Nagu näete, on siin kaks väga värvikat kujumine kõrval. Kes ei tea, kes nad räägivad ise, mis nad on ja kes nad on. Palun. Räägi. Miks sinul stuudio? Ma ei saa nüüd küsimusest aru, et kes ma olen. Inimene, nimi. Miks mul ei ole stuudio muna? Ma alguses kaalutlesin selle peale. Teate, et munakarp oli reaalselt keerulisem leide kui neid mürasummutusmatte või? Nii,
nimi Igor Maasik, sündinud 1961. aastal, rahvuseestlane, kodakondsus Eesti, mis siis, mis juurde veel, eks ole? Mis nimega sind üldsus tunneb? No üldsus tunneb mind võibolla ühe teise nimega, millel on siis onu Bella. Muht. Oot, see kõinud külas. Aga kõrval on siin meil... Tere, mina olen siis Arnold Oksmaa ja olen artisti nimega teine Arnold, selline meelelahutustegelane. Juba mõnda aega elan ma Soomes, aga tulin tagasi kodumaal, et natukene taas siin kanda kinnitada, et vahepeal mind rahvas ära julusta. Sest mulle tundus, et vaikselt hakkab see asi nagu hääbuma ja peab tulema ja natukene taas olema kodumaa peal ja näitama, et ma olen tagasi ja olen ma kuugi kadunud. Nii et mõelda, et jälle natukene suud teha. Aga mis sa siis Soomes? Türa, kus ma kadestan fucking Oksmaa. Ja vitt. Nii elurõõmus inimene, täitsa putsi. Ma olen nii palju kordi mõelnud munni perse saada lihtsalt selle pärast, et olla sama rõõmus nagu tema. Ta teab mingit elusaladust. Tal on mingi nupp seal sita augus, vaata. Teistel on G-punkt perses. Jumal tegi selle praktilise nalja. Homoseksuaalsus on keelatud, aga meestele G-punkt perse. Ja nagu Oksmaa teab seda elusaladust. Sellel venal on see lüliti seal. Keegi topib noksi sitterisse. Ja vend on nii fucking happy. Ja kui palun nikkuge mind perseb, ma saaksin olla nii happy, nii kui see vend on. Täitsa putsis, ma nii jõhkrat kadestan. Kas seal ei ole siis head palka? Või ei on ikka, aga Soomas ei tunne mind veel. Ma ei ole sinna sisse käppa saanud. Et natuke läheb aega, aga... Oks, ma nüüd räägiks teist juttu, et ta on selle käppa ikka sinna sügavale sisse saanud. Kui palju umbes läheb? Ma arvan, et kuskil aasta aega. Umbes. Pool aastat aasta. Et on käp sees tundu muusika produksel. Kontseptsioon on sul olemas. Ja on olemas moodi seal läbi lüüa. Nii. Aga räägi, mis sa süüa teed? Täna teen ma süüa teile ühesõnaga... Oh, türa, kus mul meeldib ta hääl. Täna teen ma süüa! Täna teen ma süüa! Ma hakkan keetma nuudleid. Ja siis sinna panen ma ühesõnaga konserviliha ja moodustan sellest sellise hea sellise ühepaja snäkid-räkid jutud. Okay, lihtne tudengi toit. Täpselt odav tudengi toit selline. Ja Bella, mis sa teed? Mina teen, täna siirdume Ameerika köögiterritooriumile, kuna siin on pakki peale kirjutatud amerikanski smess, mis siis tõlkes tähendab Ameerika segu. See sisaldab minu uurimuste kohaselt maisi, herneid, šampinjoni ja paprikat. Nii, ja siis on siin mini frikadellid. Ja see on nagu praegu ametlik tõestus, miks ma ei kasuta munakarpe, sellepärast, et me kuuleme soundist seda retsi fucking kaja siin. Külmutatud. Sellega on nüüd niimoodi, et temale... See pakides kraabideks formaadist välja, aga igal inimesel on suu peas ja tal on võimalus käia kerjamas. Ja kui see protseduur oli ka tehtud, siis ma sain selle siis niisama kauba peale. Ja toorainetest on meil veel kohvikoor, mille võibolla ma niisama ära joon. Näiteks töökäigus võiks ju selle ära juua ja siis merevaik, seda saab siis kasutada nagu karneeri. Kes see vend on? Muumi. Kes ta on? Onu Bella. See vend on surnud praeguseks. Üsna tõenäoliselt. Igatahes, kes see fucking vend on? Mingi noorte TV. Mida vittu vaata? Oksmast, ma saan aru, Oksmaa kutsud sinna. Mis nende, nagu, see ei klapi mitte kuidagi pidi kokku omadega ja... See, nagu, ma saan aru, et sa kutsud mingisugused sotsiaalmeedia tegelased kokku vaata. Aga nagu, ma ei saa sellest aru praegu. Kuidas need asjad nagu kokku klapivad? Et nagu, onu Bella, jah ei, see on fine, aga kuidas need inimesed omavahel nagu kokku sobivad vaata? Ma ei saa sellest aru. Kinguks ja nii, siin on naljako. Ja siis saab seda kasutada ka kastme tegemiseks. Et praegu töökäigus see selgub, kas me teeme sellest kastme või teeme sellest siuks ilusa karneeringu. Ja maitsestame täna toitu. Aroomi soolaga.
siin on siuke glutamiini värk on ja glutamiini värk on tervislik värk ennekõike siis kui näiteks ajudega kõik korras ei ole siis tuleb glutamiin okei nüüd ma saan aru need vennad üritavad oma ajud korda saada siin sellepärast et selle venna soeng on lihtsalt nagu nendest kolmest kutist kõige hullem tegelane on see fucking muumi sa kutsud ennast muumiks ju pea mingi emo kuradi kiidi soeng ja see on ka putsi läinud vaata see ei ole isegi nagu emo kiididel on nagu juuksed silm ees vaata sul on lihtsalt mingi nagu fucking 2010 lihtsalt aga Pelle kuule Arnold rääkis et ta laulab aga mis sinu laulukärjest on saanud kas sa laulad omaette duši all näiteks ei või? Ma ei laula veel lauts maailma liiga lai ja liiga mitmekülgne ja et ma peaksin siis ka kui ma varsti 50-aastaseks saan kogu aeg laulma ühte sedasama ma mõtlesin viina selle peale ma küll ei ole mõelnud et aga ehitada anyway meie lauts maailm on lai no nagu mina kui olen vahepeal tagasi tõmbun pole siin olnud ja, et just ja. Et ma ei mahu ka lai. Kogu aeg areenile tulevad teised uued ja kõik ja. Et ma olen vahepeal andnud ruumi teiste lingata ja ma olen ka tähele pannud et sa oled äärmiselt mitmekülgne inimene ennekõike dokumentalistika vallas ja, nii ja siis õigupoolest ma olen mõelnud alati kui ma olen siit külje pealt vaatanud et mis see turg on Marga. Seda mikrofoni ühesõnaga nad lihtsalt reaalselt fucking ei teegi süüa siin mis asi see on mis asi sa saatsid mulle kas seda kannatab vaadata kas seda kannatab vaadata striimis rip see kannatab aga see on veits putsis teema nagu see oli kunn nalju see on kunn nalju see oli seal ka ju mängutööl mängutööl kus ta seal oli sa ei tea all vaarata või minna kõik lihtsalt võetakse ära kokku et maha ei taha no nägi kuidas sa oled nukuga sarnane et siis enam ei kasva äkki seda juba ei kannata võtsin seda ei kannata no kuidas sa nii suure näoga oled sa oled eespool vaata kui suur pea kui sa veel sinnapool oled siis on niimoodi mega nad hoiavadki kassi hoiavad siin ees miks selle venna chat elab rohkem kui luige oma suur tiiger kuule seal on ka see terviseamet ju see ongi luige chat seal ees aa sulle olite su ostame hästi palju arvut ja paneme kamerad peale igale poole isa ka ei tea mõni on mees käinud näiteks milline mees välja näeb eks no siis näevad ja kõige huvitavam kui ta veel purjus on et lasti stiik noh see ongi kõige tähtsam lõpetame täitsa rääkimise ära ma ei taha mitte kedagi mul ei ole ka kedagi sest mina olen nagu maakas mats kapsalehe all sündinud ja mis siis poeg mõtlesin miks see miks see chat tuleb rohkem nagu luigemane no see ongi luige hüppas alla noh ilma langevarjuta aga ma püüdsin kinni julge pees onju oli parem mäletad kui hüppasid onju Jesus fucking Christ teeme CS-i parem teeme ei mitte sina mina ka vaata ma juba tulen ära põene kui update on siis siis ei taane ma olen kuulsus ma võin aga see oli stream küll muidu mida sa vaatasid jah sellest ma sain aru ei sellepärast ma mõtlesingi et miks ta nii palju neid chatis inimesi räägib nä popp poiss lihtsalt mis on see rikki töötaja who knows ma ei tea ma ei kasuta nagunii räägin messengeris ainult kolme inimesega
Mu isa, mu naise ja mu õega ja kahte ma neist nikun, nii et teavad helistada ka mulle. Kõlab ausalt. Tavai jumala poeg. Oppis asi hakkas jälle karjuma. Ohku põleme. Nii tuleb meil veel keegi või? Rei pani mängu tõune. On neis. Issand, kui palju mappe. Suppo ohvi tegelt. Waiting for lobby leader. Anam suugin tatt. Reiv. Oot, mida sa ütlesid mulle? Leib. Mida sa ütlesid mulle? Musi, musi. Kuidas siin kirjutada saab? Vajutasin chati peale lihtsalt. Läheb teeb sleepi, aga mitte streami. Ma mõtlesin, sa ammu nahku tõmbasid juba. Nagu türe, ta vittu. Aga oli tore näha, ootan oma kutset. Ja kogu stream nägi, et sa lubasid seda ja kui sa nüüd oma lubadust ei pea Eesti riigi ees, siis ma ei kutsu siin pulma ka. Näine. Ei saa asju ajada. Mis mappi te taate? Ma ei tea. Nukked. Päles on. Mirage, nukke. Kes oli nukke? Nukke siis. See on see, mis me viimane kord tegime. Ei, üleilmine kord. Eelmine kord tegime tusti. Viimane oli see, kuradi, kus sinna katusel saab minna. See on see, kus kaupa vaata see ullupani. Ainuke normaalne meelelahutaja peale Kalvi Kalle. Mina või? Kui nõllu? Tõra, kuidas ma kunagi vaatasin, et ta kunn naljut lihtsalt. Kunn nalju on tegi, jah? Jah. Sõitis Eurotraksimulaateris johu tuleb peal, sest ta ütles, et siis inimesed teavad, et ma ei oska sõita, et lähevad möödamust. Aga aus ju samas. Mitu näppi sa panid? Või mitu raundi tähendab? Oh, kutid! Must tehti pilti täna. See on norm. Ma vaadan, et palju. Peenisest või? Pärnus ehitajate teel 20 üle. Norm. Ah, seda pilt. Ah, see on tavakas. Mingi 45 euri saad. Ma ei tea, kas see on uus seadus juba või ole või? Ei ole veel. Tead, miks Kalvi Kalle vangistus edas sai lükata? Ja olla on holdi peal. Mingi pere teema raudselt. Kuidleks suhtes sa see või? Või abielu, või abielu, abielu, raudselt abielu, oh, raudselt abielu. Ma just mainisin pulmi ja sa ütlesid selle peale kohe, raudselt abielu, peame kihla või? Aa, ta ei olnud väksitud, mida vittu, türa ma eksisin. Okei, nõme, ma lootsin, et mul nõigus. Türa, ta ei olnud väksitud, selle pärast sai või? Niimoodi saab või? Headshot on uskub. Väksituid ei võeta vangi, pead väksima. Siis väksituid ei võeta vangi, pead väksima. Topad mingi viis inimestest ära. Mitte väksituid ei võeta vangi.
Tapad viis tükki ära, oled nagu, et oota, ma ei ole mõtti kirikid. Sorry, ma ei saa tulla. Sorry, olin pelas, kaotan kiirelt. Okei, okay, ühesõnaga siis, kui ma kunagi peaks kinni minema, siis mul on ka see teema, ma ei ole vaktsineeritud. Ahoi! Siis ma ei hakka... Ma ei hakka vaktsineerima ennast. Ei, kelleks sa räägid seal? Sinuga. Kas me võidame juba või? Mina olen võitnud selle mängu nagu kas nii jaosa. Kas sa osad algus selle vestile? Ei. Jaa. Ja. Lippustis granaadid. Ostan ka granaadid. Oh, üks on despawn. Ahui. Tule on väljast vist. Okei, okay, üks on väljas. Nad on suht potid. Üks on ikka väljas. Tule neid on siin päris mitu. Reiv paneb hullu. Reiv laseb kogemata pähe kõigile lihtsalt. Mõlemad jooksid just sihiku ette. Lasin mõlemal vaha. On seal uksa taga juba. Haige. B1. Mängisin bingo otsa kähku, sorry. Ja küll, ühesõnaga siis me teame nüüd, et kui taha kinni minna, siis olge lihtsalt vaktsineerimata vaata ja saate edasi lükata. Üks on üleval. Laes. Vana B hoppib. Või pläed. Vana B hoppib. Vana skriptib, ma ei tea. See flopant skriptib. Miks mingi vend istub seal? Üks on väidas, üks üleval. Nice. Tegi küll. Türa, kell! Kui kurb see oli! It's okay. Käsi hakka. Kas sa ise sensorisid selle või? Oi. Mina näen, et see on välja kirjutatud. Ma annan 4 tärni. Vastaja kõrdi kaitseid. Ah. Kuidid spreivad ette lihtsalt? Õues on 2 või 3 tükke. Sten, vaata õue tulevad sealt ju. Norm. Vastasid täpselt ette mulle ja vaiti. No sa spreisid mingi 3 sekundit edasi, kui sa vastas ära täpselt. Ma ei näinud, et ma vastas ära täpselt. Võtsa AWP saad lükkida. Saangi. Ei, see on scout, see on scout. Ma saan ka päris hea. Valgus on avetan. Kui see näkku lased, ainult siis.
Väga jõhker riiv, väga jõhker. Kas teil pomm on üldse? Kõtul kaff kraatsed. Aast. Plantib üles. Üksid. Või siis kolm. Jõuad vist nokil. Luigel oli kit. Ei, ta peaks... Luigel oli kit ka, ma ei tea. 0,0093 ei puudu, vä? Oi vittu, ei jõudnud. See oli reaalselt mingisugune türev. Nii retsid millisekundid. Uskumatu! Let's go. Lorentsi ukse taga vist keegi. Ei, uues on nad. Uues on mingi 10 tükki neid. Oh, tuleb üks. Siit tuleb reiv. Sai surma. Üks on veel seal. Trepi peal reiv. Täitsa põtsis. Või pläed. Oh! Okei. Välja asud. Väle siin keda. Pomm, nii keeruline aru saada, kus keegi on lest. Siin oli praegu väga raske aru saada, jah. Keegi kõndis mu pea kohal. Mingi vent tuli silentides ümber nurga ja lasi otsa mulle noovaga näkku. Need on peded. Mitme raundi see mängu sa panid üldse? See on short. Kõige lähem või? 9 raundi, kui türa kõpputse! Taa vai, nüüd enne juba lasevad ette. See vend ju teab, kus ma olen. Uues on tuleb Sten koha tulevad lealt. On nüüd kuskile. Tõra väljas siin üks smoogi taga. Raasus. Sten, võtta see snaiper püstale. Ära ütse nii. Olga. Viimane heaven. Katusel vaata. Vaata Sten katusele. Ole hullu, poisid, ma ikka oskan. Aga Stenne? Jõua. Nussid. Tür... Sõra red hakkas. Miks te türa seisma jäite? Hea tööd, kutid.